Korin masa a lian 7, a neu 17 pan 24. I mu a le simkhawm ni maw? I mu kim na? Ok. Pasian hong sehsak nuntakna. Mi khempeuh Pasian in amau nuntak nadingin a sehna le Pasian in a sap laitakin a omzia bangbangun nungta uh hen. Hih bang zia in om ding pen pawlpi mi hilhin ka neih ngeina khat ahi hi. Vun ki-atsa mi khat Pasian in a sap le a vun ki-atna limphiat tuan kei ta hen. Bang hang hiam cihleh vun atna le vun at lohna a thupi hi lo a, Pasian thupiakte zuih ding a thupi ahi hi. Tua ahih manin a kuamah peuh Pasian in a sap laitakun a omzia bangbangun a om a suak ding uh ahi hi. Sila ahi mi khat Pasian in a sap le phamawh lo hi. Sila mahin kiom thei veve hi. Ahi zongin suahtak theih nading lampi a om le tua hun hoih manpha. Bang hang hiam cihleh Pasian a sap sila ahi mi pen Topa adingin mi suakta hi a, tua mah bangin Khrist in a sap a suakta mi pen Khrist adingin sila ahi hi. Note pen Pasian hong leisa na hih manun mite sila suak kei un. Tua ahih manin sanggamte aw, hong kisap laitakin na omzia uh mah bangin Pasian sungah na om paisuak un. Amen. Hi-in ah tuni-in ah i sim Pasian kammal i background themkhat i et ciangin ah Korin khua, mate, Korin khua sunga om Paul in ah a phutsa, Paul in ah a phutpih, mate, tua pawlpi sungah a thu uppih mite tungah lai a khakna hi-in ah, hih lai munah Paul in ah bang hangin ah lai khak hiam cihleh tua pawlpi sungah, mate, a mipihte in ah upna thu tawh kisai thunawngkai ahi zongin ah a Khristian nuntakna sung uah a kisam thu le late, a nawngkaisak thei, upna tawh kisai in ah a nawngkaisak theite, mate, aman a huh nading, a panpih nadingin ah mite i dotna, tapidaw tua sunga om a pawlpi mipihte i dotna tawh kisai in ah a gelhna lai hi-in ah, tua khit ciangin ah hih Korin khua cih pen hih Malaysia bangin ah, mate, minam kim omna hi cih zong maw, hih lai munah kimu thei in ah, minam tampi om in ah, tua lai munah amau Korin khua sunga omte pen ci maw, sumbawlna lam ahi zongin ah, pilna lam, mate, nuntak zia kisak theih pilna lam ahi zongin ah, nupa, nu le pa thangtatna lam, biakna tuamtuam tampi om in ah, tua thu tawh kisai in ah a minthang vangvang maw, a kigen khua khat hi ci-in ah zong kiciamteh hi. Tua ahih manin ah hih lai munah zong Paul in ah bang na gelh hiam cihleh, aman a mipihte ci ding hiam, mate, a khualna in ah amau sunga om buainate panin ah a suahtak theih nangin ah a gelhna hih pen kimu thei hi-in ah, hih Korin masa a lian 7na sungah i et ciangin ah nam thum kikhen maw. Khatna pan 16na ah kua thu kimu hiam cihleh nupa thu, nupa thu maw, nupa thu. 17 pan 24na sungah, dena i simna sungah bang kimu hiam cihleh Pasian hong sehsak nuntakna ci-in ah a thulu kiguan. Tua khit ciangin ah 25 pan 40 kikal ah bang thu kigen hiam cihleh nungak tangvalte le meigong thu ci-in ah a thugenna kimu maw. Nam thum kikhen in ah, tua ei sim Lai Siangtho kammal lian pen nupa thu le nungak tangval meigongte i a kikal lian ah a kikoih e maw. Thulu om sungah, thulu thum om sungah pen a laizangah a kikoih hi-in ah, hih pen Lai Siangtho i sim ciangin ah, mate, en thangah zuahzuah ding ci ding hiam, mate, i thalakna, gentehna bang hi leh Late number 23 cihte khawng pen thalakna hi ve maw. Topa pen tu banga kei hong cingpa hi a ci-in ah, Pasian kiang pan ah, Pasian hopihna ahi zongin ah i thalakna, ahi zongin ah tuni a i sim Pasian kammal pen i thalakna hi lo-in ah, i nuntakna sungah hong hilh ngiat, a kisam ngiat, mate, Pasian kammalte ahih manin ah, ei mahmah in zong sim in ah, mate, i lungngaih ngiat ding tuni-in ah kideihsak hi hang. Hi-in ah, A lian 7na sungah i et ciangin ah nupa thu ci-in ah mate hi, den a ka gensa. 17na i theihtelh nangin ah 1 panin ah 16na i theih kul a. 17na bang na ci hiam cih leh mi khempeuh Pasian in amau nuntak nadingin a sehna le Pasian in a sap laitakin a omzia bangbang un nungta uh hen ci. Hih bangah i sim ciangah pen kitel lo e maw, bang hang hiam cih leh Pasian in ah bang teng seh hiam cih pen kitel lo in ah, ahi zongah a tungate i sim toh ciangin ah bang kimu hiam cih leh hih nu le pa thu mate, i nu le pa thu hi lo in ah mate, hih bang ci ding hiam, numei le pasal thu maw, hi in ah kigen zuahzuah lo e maw, bang hang hiam cih leh en ei Zomite bang hi leh maizum dingah ngaihsun in ah, taktak cih leh hih i sang naupangte bang hi leh 12 gual, kum 10 pan ah zong i hilh ding e maw, hih lam tawh kisai a i hilh ding hi in ah, hih lai mun ah bel 1na pan 16na bel bang gen hiam cih leh Paul in ah amau thudotna tawh kisai a dawn kikna hi in ah, hih lai mun ah pasal in zi nei kei leh hoih zaw ding hi hiam ci-a Paul in ah a dawnna hi in ah, hih lai mun ah mate bang kigen hiam cih leh, Paul in ah na kei dan a mate nei lo a na om zawh uh leh zong hoih hi. Ahi zongin ah na om zawh kei vua leh nei un cih a genna maw. Tua khit ciangin ah, nupa i suak khit ciangin ah nupa pen thupi mahmah in ah, hih pen mopawi khawng ciang zong siaten a gen theih zelzel hi in ah, a zi a dingah a pasal, a zi in pen a pasal nei ta mate, a pasal in zong a zi nei ta ahih manin ah amau ta nih thukim lo a mate, bangmah i sep loh ding, gentehna bang hi leh mualtung lam pai dingin ah thunget pawlkhatte in ah, sia pawlkhatte ahi zongin ah mate, Pasian thu lamah a hat mahmahte in ahi zongin ah nei thei zel e maw. Hi in ah a zi thukimpih lopi a mate mualtung lamah pai a thunget nangawn pen Paul in ah, na zi in ah hong thukimpih kei leh, ahih kei leh na pasal in ah hong thukimpih kei leh tua bangin ah na gamta kei un cihna kipan mate, hih lai mun ah sim le uh cin 1na pan 16na ah tampi kimu thei e maw. Tua ahih manin ah nupa thu ah zong ei pen limtaka mate, i kitelsiam mahmah ding pen a kisam ahih lam pen zong hong gen hi. Tua khit ciangin ah, a diakdiak a thupi pen bang hiam cih leh, nungak lai tangval lai bel kitel thei lai. Ahi zonga zi pasal i neih khit ciangah pen pawlkhatte pen kitel thei nawn lo. Bang hang hiam cih leh pawlkhatte in ah Pasian thu um lo ci ding hiam mate, a piangthak lote tawh hong kiteng kha, hong kiteng kha in ah, tua banga hong kiten khak ciangah pen pawlkhatte a pianthak ciangah bang ci hiam cih leh, aw kei piangthak ta, ka lawmpa piangthak thei lo, aw ken khen ding ka hiam ci a kipan buaina hong om e maw. Tua dan a buaina hong om ciangin ah Paul in ah, a gen cianna maw, hih lai mun ah kimu thei in ah, Paul in ah bang na ci hiam cih leh, thu um lo pasal na neih leh zong, bang a le, mapah ding hi lo hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in ah a nuntakna mate, nang tungtawn in ah khel thei hi, khel thei lo kuaman kici thei lo hi ci-in ah a genna hih lai mun ah kimu thei. 16na hong sim ning ei maw. Thu um zi in ka pasal honkhia zo kei ning bang ci-in ci thei ding a, thu um pasal in ka zi honkhia zo kei ning bang ci ci thei zenzen ding ahi hiam ci maw. Hih lai mun ah, gentehna bang hi leh Pasian thu um, a ni vua, a ni dang a bel Pasian sungah nuamsa nai lo, Pasian thu um nai lo. Ahi zongah pen a zi ahih kei leh a pasal hong piangthak in ah, hong piangthak ciangin ah pawlkhat ten ci e maw, aw kei tun piangthak ta, ka lawmpa la hong zui zo pah lo, ka zi in la hong zui zo pah lo ahih ciang ken khen ding ka hiam ci-a mate a ngaihsun kha khawng i om a leh pawlpi sungah hih lai mun ah, thupiang maw, Paul in ah Korintu khua a om mite tungah a phisin kikna a gen cianna hi in ah, tua bangin ah a om khak a leh ci maw, tua bangin ah, khen pah ding hi lo hi ci-in ah a genna maw. Hih lai mun ah nuntak nading a sehna le Pasian in a sap laitakin a omzia bangin nungta ta hen ci maw. Khat teitei a pianthak hangin ah mate, tua a piangthak lo pen nusiat pah ding hi lo, tua bangin ah om phot ding. Peter masa lian 3na maw le zong, nupi tintan khawng ciangah i gen theih zel mate. Hi in ah a piangthak lo pasal ahih kei leh a piangthak lo zi i neih a leh zong pen, tua pen bang ci ding, en a piangthak sate in ah i gamtatna tawh limtakin ah lak le hang pen mate i koppih, i zi ahi zong i pasal ahi zong a piangthak thei hi ci-in ah Pasian kammal in zong gen ahih manin ah hih lai mun ah, Paul in zong mate a gen mah bangin ah, Pasian in a hong sap laitak a cih ciangin ah Pasian i gupkhiatna thu i tel ciangin ah, i san ciangin ah zong tua bang a piangthak nai lote pen nusiat ding hi lo hi ci-in ah a gen cianna maw. Tua ahih manin ah tua banga koih lel ding ci e maw, a khatna. Ahih manin ah, aw, kei piangthak ta in ah kei tawh kituak dawn kei e cih bangin ah i nusiat ding hi lo hi ci a khatna in ah kigen nuam hi hang. Nam thum kimu thei, Pasian in a sap mi nam thum maw. Tua ka gen nam khat pen bang hiam cih leh i pianthak ciang Pasian i sapna aw i zak a leh Pasian i sapna i ngah khit ciangin ah tua bangin ah a piangthak nai lo i koppih, i lawmte pen mate nusiat pah ding hi lo a, tua bangin ah om lel a mate, Pasian sapna i san ding hi cih maw. Nambat nihna ah bang tawh kisai in ah Pasian in ah eite hong sam thei, bang tawh kisai sapna kigen hiam cih leh vun ki-atna tawh kisai maw. 18 pan 20na i sim ciangin ah bang kimu hiam cih leh vun ki-atna tawh kisai hi in ah, hih pen vun ki-atna cih pen Jew mite a ngeina maw, Jew te a ngeina khat hi in ah, amau a ngeina vawh pen bang na ci hiam cih leh Jew mi ahih nak leh vun at ding maw. Jew mi ahih nak leh vun at ding hi in ah, ahi zongin ah hih lai munah, 19na maw, 18, 19na simkhawm ni. Vun ki-atsa mi khat Pasian in a sap leh a vun ki-atna lim phiat tuan kei ta hen. Bang hang hiam cih leh vun atna le vun at lohna a thupi hi lo a, Pasian thupiakte zuih ding a thupi ahi hi. Amen. Hih lai munah zong buaina om ahi ve maw. Gentile mite ahi zongin ah, Jew mi lote in ah, Pasian sapna ngah in ah, Pasian sungah nuamsa in ah, Jesu honpa hong san ciangin ah buaina hong om. Aw, Jesu honpa hong sangsate, gupkhiatna thu a telsate, Pasian sapna ngahte, hih Jew mite bangin ah vun at kul hiam ci-in ah Paul kiangah hong dong ta. Hong dot ciangin ah Paul in ah a dawn kikna maw. Tua ahih manin ah hih lai munah vun atna, vun at lohna pen a thupi masa hi lo in ah, Pasian thupiakte zuihna pen a thupi masa hi cihna kimu thei maw. Hih pen kician takin ah koi lai munah kimu thei hiam cih leh Rom a lian 2 a neu 25 panin ah 29na na sim le uh cin, hih lai munah kician takin ah kimu thei. Bang na gen hiam cih leh thukham zui le uh cin vun ki-atna pen man nei hi ci maw. Thukham i zuih zawh leh pen tua vun ki-atna pen, bang ci ding hiam cih leh Pasian deihna tawh kituak. Ahi zongin ah hih Jew mite ahi zongin ah, mite in ah mate hih thukham zui zo lo ahih ciangin ah tua vun ki-atna pen thukham i zuih zawh kei a leh tua pen a mawkna hi ci-in ah kigen. Ciangin ah Pasian in ah a ciapteh vun atna pen bang dan in ah ciamteh hiam cih leh, vun at lo Gentile mite in ah thukham a zuih nak leh vun at bangin kingaihsun hi ci. Rom a lian 2 a neu 25 pan 29 na sim le uh cin mate, hih thu pen telhak pian maw hi in ah. Zong theih ding ah zong kisam lo kisa thei e maw pawlkhat ten. Hi in ah, ahi zong ah pen theih ding kisam e maw, i Tapidaw nuntakna sungah khatvei ciangin ah buaina hong om thei, khatvei ciangin ah mite in ah ei tungtawn in ah hong dotna zong om thei, tua ahih manin ah ei Pasian kammal lunggulhte a dangtakte in ah hihte zong theih huai hi ci-in ah kihawmsawn nuam hi hang. Pasian kammal in ah bang ci hiam cih leh, vun ki-at loh hangin ah mate, Pasian thupiakte i zuih nak leh Pasian in ah vun at bangin ah ngaihsun hi ci. Jew mi taktakte hi leh pen amau Jew mi hi, Jew mi ahihna uh pen bang tawh kilak hiam cih leh vun atna uh tawh kilak hi. Ahi zongin ah ei Pasian ta mate, tun Jesu Khrist honpa a sangsate pen bang dan in ah vun ki-at hiam cih leh sunglam vun atna mate, lungsim panin ah kiciamteh hi ci. Vun atna pen kha thu tawh kisai in ah lungsim vun atna hi ci-in ah kigelh maw. Tua ahih manin ah en Jesu honpa i san nak leh, den a i gen mah bangin ah Gentile mite in ah Pasian thupiakte a zuih nak leh vun ki-at bangin ah Pasian in ah ngaihsun hi a ci mah bangin ah ei zong pen mate, Jesu Khrist honpa i san nak leh, vun at ding, a pualam i sep ding bangmah kisam lo a, Jesu pen honpa i san nak leh Pasian muhna ah vun atsa ci-in ah Topa in ah hong ciaptehsak hi ci-in ah zong i theih ding kigen nuam hi hang. Tua ahih manin ah Pasian in ah a deih ahih leh mate, eite in ah tua vun atna vun at lohna hi lo in ah Pasian in ah amah thupiakte i zuih ding i nuntakna ah Topa in ah hong deih hi ci-in ah kigen nuam hi hang. Tua ahih manin ah Pasian in ah hong sap ciangin ah eite sep ding bangmah om lo hi lam pen hih lai munah kimu thei. Amen. Jew mite hi leh amau A Jew mi hihna uh pen vun atna tawh lak e maw? Ahi zongah pen ei Pasian thu um mite in ah Pasian i upna, Pasian i upna ka le Pasian in ah i lungsim sungah i upna ka le vun at ci-in ah hong ciaptehsak ahih manin ah ei lam panin ah i sep ding om lo a, tua Pasian thupiak pen i zuih bek ding kisam hi. Amen. Hih tungtawnin ah i theih ding pen ei sep ding bangmah om lo hi. Thukham hun lai hi leh amau sep kul, Pasian thupiakte a zuih kul mate. Ahi zongin ah Jesu hangin ah eite in ah i sep ding taksa tawh kisai maw, eite sep ding, eite hih theih bangmah om lo a, Jesu in ah hong sepsak khin ahih manin ah eite in ah tua Pasian thupiak pen i zuih ding, tua dan mah in ah i om ding Topa in ah hong deih hi ci-in ah nambat nihna ah kigen nuam hi hang. Nambat thumna ah 21 panin ah a tawp dong et ciangin ah bang kimu hiam cih leh, sila ahi mi khat Pasian in a sap leh phamawh lo hi. Sila bangin kiom thei veve hi. Ahi zongin suahtak theih nading lampi a om leh tua hun hoih hamphatna zang ta hen ci hi lai munah. Tua hun lai-in ah sila khawng zong om hi ding ahi ve maw? Hi in ah silate zong Pasian in sapna ngah thei. Tua bangin ah Pasian in sapna a ngah leh zong pen mate, pawlkhatte in ngaihsun ding maw, Pasian in sapna ngah, Jesu Khrist Honpa a san khit ciangin ah tua i nasepte nusia pah ding ci-a khawng a ngaihsun pawlkhat om maw? Hi in ah tua dan hi het lo hi. Pasian in ah hong sapna tawh kizui in ah mate, Pasian hong sapna tawh kizui in ah eite in ah i om ding. Pawlkhatte in ah, aw, Pasian in hong sam ei ci-in ah a nasep pen nusia pah ci-in ah pen Pasian i zia hi lo in ah mate, Pasian in ah tua hong sepsaknate tungtawnin ah zong eite in ah i nasep pen i zop paisuak ding. Nam khat pan leuleu ciangin ah bang hiam cih leh, hih lai munah bang na ci hiam cih leh, sila ahi mite in ah mate, ahi zongin suahtak theih nading lampi om leh hun hoih hamphatna zang ta hen. Gentehna bang hi leh, ei bang sila, pawlkhatte khamtheih sila khawng zong hi thei mate. Hi in ah a tuamtuam sum sila zong om thei mate, a tuamtuam om thei. Tua laitakin ah sila i suak laitakin ah Pasian in ah hong sap a leh eite in ah i suahtak theih nading lampi zong ding ci e maw? Gentehna bang hi leh tun, a piangthak nai lo zukham kham khat, khamtheih guihtheih tawh a kidim khat, Pasian i sapna aw na zak leh bangci ding, suahtak theih nading lampi zong ding. Amen. Pasian sapna aw za napi in ah ahi zongah suahtak theih nading lampi na zon kei a leh pen, tua pen Pasian deihna hi lo. Hih lai munah Pasian deihna bang hiam cih leh, na suahtak theih nading lampi om leh tua hun hoih manpha zang ta hen ci maw? Hun hoih hamphatna zang ta hen ci. Tua ahih manin ah eite in ah koi lai mun pan Pasian in hong sam ding en thei lo mate. Hi in ah hih lai munah omte zong Pasian sapna aw za khin vive. Hi in ah a suakta khin vive. Ahi zongin ah a suakta nai lo i om a leh mate, Topa in ah i omna mun panin ah i suahtak theih nangin ah Topa in ah eite hong deih hi ci-in ah kigen nuam hi hang. Amen. Hi in ah bang na ci lai hiam cih leh, bang hang hiam cih leh Topa in a sap sila ahi mi pen Topa ading mi suakta hi a, tua mah bangin Khrist in a sap suakta mi pen Khrist ading sila ahi hi ci. Amen. Sila khat pen Pasian sapna aw a zak a leh pen bangci ama to kilaih ta hi ve maw? Hi in ah nidang a bel leitung mite sila hi thei. Ahi zongah Pasian sapna aw a zak ciangin ah kua sila hiam cih leh Pasian sila, Khrist sila suakta ahih manin ah nidang a leitung nate ah mate nuamsa in ah kidiah in ah om mah ta leh a to kilaih ta ahih manin ah kua sila hong suak hiam cih leh Jesu sila hong suak ta ahih manin ah Jesu i deih bangin ah, Pasian deih bangin ah a nuntak theih ding pen thupi mahmah hi. Amen. Tuni-in ah ei zong i to pen kua hiam? Leitung to maw, ahih kei leh eite hong honpa, eite hong bawlpa, eite sihna panin ah hong gumkhia Khrist pen i Topa hi takpi hiam cih pen i lungngaih ding tuni-in ah kigen nuam hi hang. I Topa i deihna bangin ah i nuntak theih ding Topa in ah hong deih hi. A thupi mahmahna 23na bang ci hiam cih leh, note pen Pasian hong leisa na hih manun mite sila suak kei un ci maw? Eite pen bangci, Pasian in ah hong leisa, a mawkmawk tawh hong lei hi lo, pek khat pek nih tawh hong lei hi vet lo mate. Pasian in ah a sisan tawh hong tatkhiat ngiat, a pumpi mahmah tawh mate, a pumpi mahmah natna satna thuak in ah eite hong tatkhiatsate ahih manin ah eite pen man neite hi hang. Amen. Man nei ci-a a kingaihsun lo mi i om khak a leh Mi mawkmawk banga a kingaihsun kha i om khak a leh tuni-in ah nang le kei pen Jesu hong leisa, Pasian in ah mate Jesu tungtawnin ah hong leisa mite hi hang ci-in ah kigen nuam hi hang. Amen. Jesu si, Jesu simal tawh a kibangin ah a manphate ahih manin ah ei le ei kimawk ngaihsut lo ding hi hang. Pasian min thangsak nadingin ah, Pasian min a thansak nadingin ah eite in ah bang sem thei ding? I Topa lungkim nadingin ah eite in ah bang sem thei ding ci-in ah eite in ah i lungngaih ding, i sep ding, i nuntakna sungah man nei takin ah i nuntak ding Topa in ah hong deih hi. Leitung sila, leitung silate in ah bang sem hiam cih leh leitung nate bek sem hi. Pasian maipha zon dingin zong ngaihsun lo hi. Ahi zongin ah Khrist silate in ah bang ci, Jesu lungkim theih nadingin ah, Pasian deih bangin ah a gamtat theih nadingin ah, Pasian kammalte a tangtut theih nadingin ah, nungta in ah hanciam in ah, kalsuan hi ci-in ah kigen nuam hi hang. Tuni-in ah nang i to pen kua hiam? Amen. Ei i to i deihna bangin ah eite in ah i nuntak theih ding. Pasian in hong sapna aw na zak khit a leh tua hong sapna aw bangin ah eite in ah i nuntak i kalsuan theih ding. Aw, Pasian in sapna aw za napi in ah, ahi zongin ah awlmawh lo in ah i om leh pen Topa in ah hong deih lo hi. Amen. Tua ahih manin ah Pasian sapna aw a zasa mite, eite pen Pasian adingin ah a manphate hi hang ci-in ah tuni-in ah kigen nuam hi hang. Tua ahih manin ah, tua ahih manin sanggamte aw, hong kisap laitakin omzia uh mah bangin Pasian sungah na om paisuak un ci. Amen. Tua ahih manin ah Pasian sapna aw a zasa ei mite in ah, Pasian sapna aw i zak ciangin ah, dena ka gen mah bangin ah mate, Pasian thu um lo cih ciangin ah kuate gen nopna hiam cih leh dena 17na sungah en i mitkha sungah bang kimu hiam cih leh Pasian thu um lo cih ciangah dawi biate khawng, Kawlte khawng bek kimu e maw. Hi-in ah ei mi sungah zong na tam lua Pasian thu um lo maw. Na tam lua in ah Pasian thu um lo cih ciangin ah Jesu Khrist honpa lungsim takpi tawh a sang lote, a nuntakna tawh bang ci ding hiam cih leh a kalsuan lote ci ding hiam? Jesu honpa i san khit nak leh i nuntakna pen kilamdang pelmaw hi. Jesu Khrist honpa i san nak leh Topa sapna aw i zak taktak leh maw, i nuntakna pen kilamdang. Bang hiam cih leh leitung ci le sa deihna khawng bei hanhan e maw. Hi-in ah khamtheih guihtheih a zangte bang pen mate, nidang a a ci le sa tawh e zang nawn kei ning ei ci-in ah hanciam, hanciam tak a mate, a nusiat sate khawng pen mate, ci le sa tawh zo vet lo e. Ahi zong a pen Pasian sapna aw a zak taktak ciang a bang ci hiam cih leh tuate pen lunggulhna nei nawn lo. Aw, Pasian in ah kei a dingin ah hihte pen Pasian kei a ding hong sepsak khin hi lo maw? Hihte pen ka zat ding hi nawn kei hi ci-in ah khensatna vilvel mate a sungah hong guan ahih manin ah a nuntakna pen kilamdang e maw. Tua ahih manin ah Pasian thu um lo cih ciangin ah innkuan sungah zong khat le nih om thei. Hi-in ah a uang lua i gen hi vet lo e maw. En i mitkha sungah aw Kawlte bek dawi biate bek i ngaihsun, kingaihsun e maw. Pasian thu um lo cih ciangin ah Jesu Khrist honpa a sang lo khempeuh pen kua a kiciamteh hiam cih leh Pasian thu um lo a kiciamteh. Tua ahih manin ah nu pawlkhatte in ah mate thunget pulak, aw ka pasal a pianthak nading, ahih kei leh ka zi a pianthak nading ci-in ah thunget kipulak e maw. Tua pen Pasian thu um lo cihna hi ve maw. Tua ahih manin ah tua bangin ah i innkuan sungah ahi zongin ah, i tanau sungah ahi zongin ah, Pasian thu um nai lo a om khak leh zong pen ei a umsate in ah i nutsiat pah ding hi lo a, tuate pen mate, en tua dan mah in ah Pasian hong sehsa mah bangin ah eite in ah i nuntakpih ding, i kalsuanpih ding hi-in ah, en ei puk pah ding hi lo in ah mate, ei mahmah in ah amaute lam i lak ding, amaute adingin ah khuavak bangin ah i tan ding Topa in ah hong deih hi ci-in ah tuni-in ah a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. Amen. Eite pen mi mawkmawk hi lo. Pasian in hong leisa, hong tatsa mite hi manin ah eite pen bangci, amaute adingin ah khuavak i suak ngiat ding Topa in ah hong deih hi. Amen. A piangthak nai lo, Pasian thu um lote pen en, bangci ding, panpih ngiat ding. Amen. I gamtatna tawh lakkhia ngiat ding, i kampauna tawh lakkhia ngiat ding cih pen Topa deihna ahih manin ah nutsiat pah ding hi lo hi. Tua ahih manin ah gupkhiatna thu tawh kisai in ah, Pasian sapna aw i zak a leh pen eite in ah i sep ding pawlkhat om a, tua Topa hong sawlna bangin ah i sep theih ding. Tua khit ciangin ah vun atna tawh kisai a gen mah bangin ah eite hanciam theih mate, ci le sa tawh hih gupkhiatna thu i san khit ciangin ah eite sep theih, eite hih theih bangmah om lo a, ahi zongin ah Topa hong thupiakte i zuih ding bek kisam hi. Tua ahih manin ah Topa thupiakte i zuih ding pen eite mawhpuak, eite tavuan hi ci-in ah zong kigen nuam hi hang. Tua ahih manin ah a suakta nai lo, sila bangin ah a suakta nai lo i om leh zong i suahtak theih nadingin ah lampite zongin ah, mate, lampite zang zat siam ding hi hang. Topa in ah tua hamphatnate a zang dingin ah eite hong deih hi. Amen. Ama leisa mite ahih manin ah eite mi mawkmawkte hi lo hi hang. Pasian ta za ngahte ahih manin ah tuni-in ah Topa sungah nungta in ah i lungkiat loh ding, i lungkiat hun om ciangin ah zong, aw Topa ta, Pasian ta, kei pen Pasian tanu ka hi hi ci-in ah, mate, ei le ei tha kipiak siam ding. Tuni-in ah tua teng kigen nuam hi hang. Topa in ah a za a ngai mimal kim thupha hong piaksak hen la, kisam lai teng, mate, i cell group ah kikum ciat ni ci-in ah kigen nuam hi hang. Worship team te khut beng a tawh muang ni ei le. Thai ngah kim tek hia. A manpha ngiatte cih siamah nu tung panin ah tampi tak za kha i hih manin ah Topa tungah lungdamna ko hang. Tu zingsang zong Topa in bang phawksak hiam cih leh, khat veivei in Nipi ni hong tun ciangin ah biakinn i pai pen pungman hawng i sa kha a, ahi zongin ah tuni-in ah pungman i het lo a, i Topa hong hehpihna, i Topa hong kepna, i Topa hong angvanna a kicinna hang hi zaw hi. Amen. Tua ahih manin ah i vekin ah dingto in ah Topa hoih lua mahmah in ah, i nuntakna sungah haksa i sak mahmah hun zong om kha ding a, lamet bei taktak i ngei i cih hun zong om kha ding a, ahi zongin tuni tan ciang Topa hehpihna, Topa hong ompihna, Topa hong tonpihna kicing den ahih manin ah Topa hoihna, halleluiah ci-in ah guk vei i Topa hoihna pulak khawm ziahziah masa ni maw. Khat, nih, thum. Halleluiah! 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 Amen, amen. Halleluiah. I Topa lian lua hi. I Topa hong hehpihnate kicing lua hi. Topa zun kha, ni khat ni sungah Topa in ama biakbuk siangtho kha den ahih manin ah tua Topa tungah lungdamna ko ngiat hang. Amen. Ka kha aw Topa pahtawi in ci, ei sungah om i kha mahmah thupi ni. Amen. Tuni Topa na aw ka zak loh phamawh, nong itna thakin a ka tel loh phamawh ci-in ah, ka kha aw Topa pahtawi in ci-in ah thum vei. Khat, nih, thum. Ka kha aw Topa pahtawi in. Ka kha aw Topa pahtawi in. Ka kha aw Topa pahtawi in. Amen. Halleluiah. Topa pahtawi khawm ziahziah ni. Topa phat in, na thahatna khempeuh tawh a gei bang loin nakpi tak phat in. Na hong nei hong bawl amah hi, hong damsak hong lamsak pa hi. A min phat cim kei, na thahatna amah hi. Ka kha aw, ka kha aw, na Topa phat in, na thahatna khempeuh tawh a gei bang loin nakpi tak phat in. Na hong nei hong bawl amah hi, hong damsak hong lamsak pa hi. A min phat cim kei, na thahatna amah hi. A biakna mangngilh ken, hong hehpihna phawk kei ni. kikna. Oh, mi kim a cing hong luang kikna hi ei Topa. Ka lametna kip semsem, ka lametna kip semsem, ka lungmuanna ko semsem. Jesu hoihna tawh nisim in kei hong zem. hi. Ute naute, tuni-in ah biakinn i zonna pungman i sa kha den kha hiam? Pungman hi het lo hi. Nang le kei hong it den Jesu hang ahi hi. Tuni-in ah mangngilh kei ni. Phawk ni. Hunte in thu hong gen ta hi, ute naute. Tuni-in ah Topa in khua a phawk thei dingin Topa in nang le kei hong deih. Halleluiah. Oh, Kalvari mual tung panin hong tak kelkel sisan in tuni nang le kei a dingin hong luang kik hi. Um lah kei ni. Muang lah kei ni. Topa nang a dingin ah hong kipia khin hi. Topa in sem khin hi. Topa in hong zawhsak khin zo hi. Topa in a lian sem khin zo hi. Halleluiah. Halleluiah. Kei Jesu itte nu hi ing ci-in a huan khankhawm lai ni. Tuni-in ah kim le paam ah khatveivei, kim le paam gen kei ni, khatvei i nu i pa, i u i naute in zong hong itna uh khatveivei a beisak hun uh om thei hi. En zong i nu i pa hi hang khatveivei i itna bei thei hi. Ahi zongin i hihna bangbang, hihna bangbang tawh tuni tan ciang hong nusia ngei loin hong it tawntung ni Topa a zuante hi hang. Tuni-in i pahtawi Topa nang le kei a dingin itna kim, itna kho hong pia khin zo hi. Oh, halleluiah. Na lungtang tuang pan kei Jesu itte nu hi ing ci-in na huan khan in. Jesu itte nu hi teh. Jesu ngaih pen nu hi teh. Jesu phawk pen nu hi teh. Halleluiah. Halleluiah. Kei Jesu it pen hi. Vantung vangliatnate sang, sin mah in hong kikhensak zo lo ding. Kei Jesu it pen hi. Vantung vangliatnate sang, bangmah in hong kikhensak zo kenteh. Kei Jesu it pen, Jesu it pen hi. Leitung na khempeuh sang, bangmah in hong kikhensak zo lo ding. Kei Jesu it pen hi. Vantung vangliatnate sang, bangmah in hong kikhensak zo kenteh. Kei Jesu it pen hi. Na dang khempeuh sang, kei hong gom ding hong pai hi. Vantung hong nusia, a mai thei lo ka mawhnate a mai na dingin a nuntakna hong pia, a si hong guang. Kei hong it luat man hi zen maw. Jesu it pen hi. Hoihna ka neih loh hang, Jesu itna kei hong man veve hi. Kei Jesu it pen hi. Mawhna tawh ka kidim hang, Jesu in ka mawhnate hong maisak. Kei Jesu it pen, kei Jesu it pen hi. Hoihna ka neih loh hang, Jesu itna kei hong man veve hi. Kei Jesu it pen hi. Mawhna tawh ka kidim hang, manin ah i Topa in hong en masa hi lo. Aw ka Gumpa, ka Honpa, ka Topa, nang hong lunggulh in, nang hong dangtak in, nang hong kisam in na cihna munah Topa itna in hong sem. A it penpen uh, a it penpen pa hi teh. Aw i Topa, nang le kei sang a it zawk na dang om lo hi. Vantung vannuai khempeuh ah, aw a it penpen uh, a it penpen pa te hi. Nang le kei hong it, Jesu it pen hi. Hoihna ka neih loh hang, Jesu itna kei hong bat veve hi. Kei Jesu it pen hi. Mawhna tawh ka kicip hang, Jesu in ka mawhnate hong maisak. Kei Jesu it pen, kei Jesu it pen hi. Hoihna ka neih loh hang, Jesu itna kei hong bat veve hi. Kei Jesu it pen hi. Mawhna tawh ka kicip hang, Jesu in ka mawhnate hong maisak. Kei Jesu it pen hi. Na dang khempeuh sang, kei hong gup ding hong pa hi. Vantung khuapi siang, a mai thei lo ka mawhnate, a maina dingin a nuntakna hong pia a si hong. Kei Jesu it pen, kei Jesu it pen hi. Na dang khempeuh sang, kei hong gup ding hong pa hi. Vantung khuapi siang, a mai thei lo ka mawhnate, a maina dingin a nuntakna hong pia a si. Kei Jesu it pen, kei Jesu it pen hi. Na dang khempeuh sang, kei hong gup ding hong pa hi. Vantung khuapi siang, a mai thei lo ka mawhnate, a maina dingin a nuntakna hong pia a si hong pua. Hong it luat mah hi zen maw. A nuntakna piak zah dongin hong it pa tungah i lungdamna zahzah in i vekpi in a lungdamna ko khawm ni. Nang le kei hong it lua in vantokhom nusia in ah, a minthannate, a vangliatnate sung panin tuni-in ute naute, eite a itna vanglian in a hong honkhia zo ta a. Oh, tuni-in eite hong it luat manin vantokhom nusia in nang le kei adingin hong pai i Topa tawh i lungdamna zahzah in a lungdamna ko khawm ding hi hang. Leitung bup sangin ah nang le kei man hong pha sa zaw, manpha hong sa zaw i Topa hong itna hi. Oh, shara pa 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 ke shara ma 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 ma. Topa Pasian, nangma tungah ka lung uh a dam hi. Topa Pasian, nangma tungah ka nuam uh hi. A mial pen sungah a omte zong nong mu a, a niam pen sungah a omte nangma nong itna in nong ban veve a, nong nusia kei a, nong pampai kei a. Oh Topa, hat ta leu hat ta kei leu, gina ta leu gina ta kei leu, nangma itna kilamdang lo, nong hehpihna a lamdang itna, a lamdang hehpihna hangin ah re sha ra pa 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 pa. Halleluiah, halleluiah, Topa Pasian, na hehpihna hong phat ung. Nuam ung Topa, leitung bup sangin a manpha hong sa zaw. Topa, na tungah ka lung uh a dam hi. Amen. Oh, Pa Pasian, nangmah kote gum dingin hong pai bek hi loin, kote hong gum zo, hong honkhia zo na hih manin, nangman kote tang dingin hong si-in, kote mawhna tang dingin a Topa hong kipiakhia in, nangma sisan luanna nong sihna in Topa hotkhiatna nong ngahsak zo a, dikna nong ngahsak zo a. Halleluiah. Tuni dongin Pa ziat lamah tu-in ah vangliatna tawh thokik kumpipa tote Topa, a nungta Pasian in pahtawina minthanna khempeuh tang tawntung ta in. Oh, sharabaki sharaba. Nong hotkhiatna, nong itna, nong buakkhiatna sisan hangin tuni-in a suakta thei lo, oh Topa, a piangthak thei lo, gupna kitel thei lo mite kha mit hong honsak inla, a lungtangte hong lawnsak inla, gupna kitelna, pianthakna, sih khamuanna teng neisak ta in. Vantungah a min uh kigelh Topa, nuntak tawntungna tuuno laibu sungah min kigelh hong kibehlapsak ngiat ta in. Jesu min tawh na hehpihna kong ngen uh hi. Tulaitak Topa Pasian, damlohna a tuak khempeuh, gawlna cisa, sung le lai Topa Pasian, natna sanna a tuam, luzang panin khemuk dong, khemuk panin luzang dong, damlohna, oh Topa Pasian, a tuamcip mi khempeuh Jesu na lian mah handamna ngah ta hen. Jesu min tawh damna ka pulak uh hi. Jesu min tawh damna ka pulak uh hi. Jesu min tawh damna ka pia uh hi. Halleluiah, halleluiah, Rama Kishi. Oh Topa Pasian, thanem kisan, zawngkhal kisa mite, nangma zawngkhal in amaute hatna pia ta hen. Oh, sharamaikin, sharamaikin, lormaikin se. Nuam ung ei Topa, tuni-in nangma nong itna, nong hehpihna nuai-ah, oh, nangma min phatna pahtawinate sungah hong kithuahpihna Topa, kote laizangah nang semin, kote tawh omkhawm tawntung a Emmanuel Pasian na hih lam a thakin a teci musak to zel na hih manin na tawh lungdamna kong ko uh hi. Tuni-in lawnna ngah nai lote lawnna ngahsak lai ta in. A lungdam zo lote lungdamsa in inn lam hong zuansak ngiat ta in. Hih mun panin nangma kiang panin, nangma khephung panin, nangma tung panin a Topa ngah khat teitei a neisa in, a ngahsa in inn lam hong zuansak ta in. A neu a lian Jesu min tawh thupha ngah ta hen. Inn tung inn nuai live panin hong kikhawmte Jesu min tawh thupha ngah ta hen. Live a en zo lote, a lungcip mite Jesu min tawh thupha ngah ta hen. Lungdamna kong Jesu min suang na hehpihna phatin hong ki-ap hong nungta kum biak ka Pasian aw. Amen. I tutnate lemkhawm tuah phot ni ei maw taw. Halleluiah, halleluiah. Oh, sharabakisha. Halleluiah. A nung lama teng kikhin lai ei, tawmkhat ngak ni ei. Praise the Lord. Tawmcik khat ngak lai ni aw i lawmte. Man nai kei deuh uh ei. Tam lai pian a ngei mah taw. Khai le guai, phatna biakna sungah i suakta hiam? Topa ompihna a lamdang tecite i ngah kha hiam? Topa lawnnate i ngah kha hiam aw? Khut bengin a awngin a Topa pahtawi khawm ziahziah lai dih ni ei. Ka laisai mi hizah aw dinga mi 10 aw bek tawh kibang mawk. I vekpi in awng ziahziah lai ding. Tunglam nga to in a awng ding. Tunglam ah i khutte lamto ding. Halleluiah. Topa mai-ah khut lamlamte hi ding hi ve. Praise the Lord. Topa mai-ah kiko a lungdamna ko a, awte a khah khiakhia nuntakna hi ngiat ding hi ve. Praise the Lord. Tua ahih manin i vekpi in i thaneih zah, i lungsim khempeuh tawh husan nang pia, i Topa tungah i husan theihna khempeuh, i nuntakna khempeuh, i itna khempeuh, i pilna hiatna khempeuh tawh pahtawina phatin khatvei khutte lamin a awngkhawm ziahziah ni. Khat, nih, thum. Oh! Oh! Oh, halleluiah, halleluiah. Topa tungah lungdam kohna pia a, a min pahtawi a awng ziahziah nuntakna a lamdangin Topa na hoihna musak ngiat ta hen. May kha sungah na ngah nai lo Topa lawnna i Pasian hong ngahsak ta hen. May kha sungah na ngah nai lo sathau nilhna Topa in June kha sungah ngahsak ta hen. Halleluiah. Halleluiah. May kha sungah dam nai lo na innkuanpihte Jesu min tawh dam ta hen. Na lungsim natna dam hen. Na pumpi natna dam hen. Na maban bingcip khempeuh Jesu min tawh kihong ta hen. Bang hiam cih leh tua khempeuh i Topa kiang pana hong pai hi a, nang adingin a gelsa i Topa in nei hi. Halleluiah. Ei, hong tung thu tuni-a, zani-a a piang upna tawh pulak e. Ahi zongin na ngaihsut bang lo, ahi zongin Topa phat veve ta in. Amen. Lo ah an a piang kei zongin, ei, theikungte theigahte a vut khin zongin ah, ei, a tuamtuam a piang phial zong na nuntakna sungah Topa aw lungdam ing ci veve in. Halleluiah. Halleluiah. A kisia thei lo, i pumpi kisia thei a, ahi zongin ama ngitna, nang a khat aw a lamdang hehpihna, aw a lamdang nong itna lian ci a i pahtawi itna pen kisia thei lo hi. I Topa hong hehpihna a kisia thei lo itna hi. Tua ahih manin leitungah bangbang piang ta leh tua itna hangin lungdam koh ding om veve hi. Ama min pahtawi ding om veve hi. Khut bengin a awngin Topa pahtawi ziahziah lai ni. Hei, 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 hei. Hei, halleluiah. I Topa hoih hi. Hoih mahmah hi hong ci ziahziah unla. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Topa lian hi. Topa lian hi. Topa lian hi. Halleluiah. I Topa pen a hoih tawntung, a lian tawntung pa hi a, eite in phat kei leng zong a kiphat tawntung, vantung mite in siangtho hi ci-in a pahtawi tawntung pa uh hi a, ahi zong tuni-in na kam ngiat tawh na phat khak pen nang hampha hi teh. Amen. Na gei-ate khiat lawm aw, ei hampha hi hang na kici dih vaw. Amen. Tuni-a thunget hong makaihsakte ahi zongin ah, Bible study hong pia Siamah Cingnu ahi zongin ah, worship makaite ahi zongin, usher semte, media semte, Topa in hong zang semsem ta hen. Tha ngah hi hang, lungdam hi hang, Topa sathau nilhna kibua hen la, a lamdangin ah mailamah tua sangin a zah 1000 bangin hong zang lai hen aw. Halleluiah. Na om ngam leh amen na ci ziahziah. Halleluiah. Tua sungah ei mipi khempeuh zong pai ve. Thungetna kihel. Amen. Thungaihna amen ci-a a kidawng ziahziah ei lo a, mah tawh amau zong suakta lo, lungdam i teng mah in ah, i kihuh tuah tak cianga a nuam thei in suak mawk ahi ve. Tuate ciah i phatna hangin na innkuan sungah Topa na hoihna hong musak ding hi. Amen. Halleluiah. Aussie leng dingte zong om lai. Eite tawh phat khawm kha lai hi mawk ahi ve. Pa Mungte, Nu Haute, Nu Hau bang bel it huai beuhbau semsem mawk ahi ve. Aussie mel mahmah hi in, a lamdangpi hi in ah amau pen, a vai uh a, Aussie lamah guah tamna, tui tamna hangin ah leng thei vat lo a om nading khawng uh mah tawh tuamtuamte hangin ah, ahi hanga tun hotel ah om hi mawk ahi ve innkuan uh a. Hi in ah, kei bang zani ping tun ciang gen masa pah lian ahih ciang, Mungte innkuan pen hotel ah om ci ve aw, ci lian in maw. Dot kul vet lo a kithei ta den hi lian mawk ahi ve. Hi in ah hotel pan hong kikhawm kheukheu hi in, a len dong uh hotel ah om ding hi in ah, i sap zawh loh teng Topa in hong sapsak. Hi in, an minsa khawng an ne phiauphiau hi in ah, Topa in thupha hong piaksak ta hen. Maban om lai mai, tu kha sung suakta ve maw. Vai omsate zong Topa in ah maban ngonsak hen la, cidam takin a len theih in thupha hong pia ta hen. Amen. Hei, hei, hei. Hei, hei, hei. Hei. A nung lamah bawl, hei. Hei. Ka laisai ziahziah. Tua bangin ah hun nuam hun manpha ngah a, Topa min i pahtawi khop ziahziah pen a nuam pen hi lo hia guai? Aina, i nasepna khawngah awng leng mi in lamdang a hai hong sa ding ahi ve. Aina, innsung khawng deihtakin awng le hang lem het lo. Tunin biakbuk sungah Topa tawh lungdam takah i ot theih pen nakpi takah kisuakta hi lo hiam? Nakpi takah nuam hi lo hiam? Nang thei lo kala, na ot ot kala maw, Topa min pahtawi, a min lianna na phatphat a kala, naksatnate khawng ahi zongin kha gam sungah a kisam khempeuh operation na kibawl mengmeng ahi ve. Halleluiah. Nang bel tel lo ahi hang Topan bawl lel ahi ve. Topan sem lel ahi ve. A vantung mite na sawl lel ding ahi ve. Halleluiah. Tuate ciang na lunghimawhnate mun khatah koih phot inla, lungnuam takin Topa phatin khut bengin hong ziahziah lai ni. Wow, halleluiah, halleluiah. Wow, shara pa pa pa, halleluiah, nuam taktak ei mah tawh. Hi na, i hunte a banah paito zetzet ni in. Tuni ZCA pawlpi ah khatvei kong kikhopna hi. A cimkhak le hehpihna tawh na khut un hong lapsak nodin Jesu min tawh kizawn hang ei. I om kha hiam, ka laisa i sanggamte pawlkhat om ei. Hehpihna tawh tua khut lam sanggamte nung din to dingin Jesu min tawh hong zawn ung ei. Khut hong lapsak sanggamte hong ding unla. Ka laisa in na hoih teutau thei si uh cia le. Na sia mahmah uh ci ei. Kha le guai, i om lai hiam? Na ding lai, na ding lai, na ding lai. Na dinsak lai un. I vekpi inah i khutte zan inah mataw, hi inah i cih ngei zel thupha i paih mah bangin thupha paih ding hi hang. A ngeina tawh kibang lo tuni pen a thak hi a. Hong paina sungah Topa hoihna mu bek hi loin a lungdam mahmah san ciah ding hi. Halleluiah. Thupha ngah san ciah ding hi ngiat mawk ahi ve. Tua ahih manin i khutte zan inah Pasian mite aw thupha ngah ta un. Halleluiah. Khat, nih, thum. Pasian mite aw thupha ngah ta un. Pasian mite aw thupha ngah ta un. Pasian mite aw thupha ngah ta un. Amen. Lungdam mahmah i sanggamte na tutsak kik vo leh nakpi takin ah nuam hi hang. Tua thupha kong paihna sung uah mihing kam tawh a kicin lo, nang nangawnin na telkhak loh, na kisap Topan thupha hong pia ding hi. Amen. Khatvei tak ciangin ah i deih omin, mataw i lunggulh omin ah Pasian in tua sangah kisam hong sak zawk khawng na om thei ve. Tua hun takte aw Topa na kidawh lecin Topa na kisap pen hong pia lel ding hi. Tunin thupha i kipaih ziahziahnate sungah tua thupha om hi. Na giate hopih la lawm aw, nungkal sang bel hong no suah zaw ci. Nungkal sang nang a hoih zaw mawk hi mawk ci na kici dih vo. Halleluiah. Lungdam hiang. Na gimnam zong hong namtui zawte na kici lai dih vo. Pasian tate, Topa mai khawngah nui khawm lingling a, diang khawmah i khol khawng a kai pen Topa mai namtui mahmah hi ve aw. Halleluiah. Bang ciah na lungsim takpi na piakna, Topa mai na kilakna pen ama mai a manpha pen hi mawk hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Nuam hiang. Inah i pawlpi Topan thupha hong pia inah sungkhan puakhan hanga, a tukal sung mahmah in zong pa deihpite mataw hi inah, amau nauno hong nei inah tanu i group sungah i khahna lungdampihna thu i pulakna amah bang inah Topa inah tanu mel hoih mahmah khat hong behlap leuleu hi. Halleluiah. A suahna uh zong Jehovah Ru lam pek hi inah mataw a munmunah ZCA pawlpite a kisuak ngeingai hi ta mawk ahi ve. I tuntunna khang ding hi lai mawk ahi ve. Praise the Lord. Pawlkhat bang siavuante inah a tuamtuam hong hisak hi kei leh a suak ziahziah ding om lai hi ve. Khang ding tampi pha ding, leitung kizel ding. Topa kammawl hi mawk hi. Amen. Tua thupha nang le na innkuan sung tung ta hen. Amen. Tua hi inah nauno Topa inah hong pia thak ahih manah lungdam hi hang. Tua tak ciangin ah, tuzan zong khathak zanak thunget 31, May 31 le June a deni 1 gawm khawma a kinei hi inah, kei zong kihel nuam lo mahmah ka hih cianga ka vai teng a lem thei dinga hih toto toto to inah sawm le langa man ke, 11 ah va pai mai ning maw ci-a kuankhia in mataw. Nuamsa lua, nuamsa lua, nuamsa lua. Lasa zel, hanthawn zel, lasa zel, man thei mahmah lo ka vek ua, i khawl mai diam ci zezen ka vek ua. Nop mahmah, Topa ngompihna thak hi mawk hi. Praise the Lord. Amen. I khangnote zong Topa nong zatsak inah thupha hong piaksak semsem ta hen. Mimal 71 kipha hi. Tua hi inah, a nong vaksak pen hiah, Pa Thuam Pau, Upa Pa Thuam Paute mataw. Amau hi inah numanpin pen, lungdam bawl a tun ma ta a mai kum a ding kua teng om khin hiam cih kum sima amah kha thum, a tawm pen kha thum ta. Hi inah, hong kham den hi in. A pau vet lo hang piakkhiatna nasia mahmah hi mawk ahi ve. Praise the Lord. Tua ciang piakhia khian tun Pa Thuam Pau bang hih tungah thunget khawng makaih ziahziah ta hi mawk ahi ve. Khaici tuh ziahziah vo. A hoih penpen hong po ziahziah lai ding hi. Halleluiah. Amen. Topan a gin ngaih mahmah thei lel ve aw. Tua ahih maninah, tate innkuan Topan thupha hong piaksak ta hen. Tua hi, tua cianginah tuite pen ahih leh tutung khangno tenginah i donkhop ngeingai zel ahi khazia i tuam paninah kizang ahih manin khangno khempeuh zong Topan thupha hong piaksak hen la, a sem a bawl zing paisakte a kipan ahi zonginah a nungluisakte Topan mimal khat kim thupha hong piaksak ta hen. Tua tawh kizominah pawlpi khathak thunget pen, zing ciang thai ciang maw, hinah nipikal ni nih ni panin ni li ni, ni nih ni, ni thum ni, ni li ni maw. In tua teng ni thum sung Topa maipha zonkhopna thungetna biakinn ah om ding hi. A hun pen 10 le lang ta in ah kipan hi cih tua zong gen nuam hang. Hong kihel nai lote zong nong kihel nading un ah Jesu min tawh a kizawn hi hang. Hong kihel kim zo ngiat ding Topa in na tungah a lamdang a nasepna musak ngiat ta hen. Dangtakna guan ngiat ta hen. Na innkuan sung Topa in khel nuam in thupha pia nuam ahih manin nang sungah dangtakna guan ngiat ding cih pen lamen ing. Amen. Innkuan sungah a kilamdang ding khawng a om nop takteh, Topa na a sem nop takteh i sungah lunggulhna khawng zong om thei mawk ahi ve. Tua zong Topa hehpihna hi. A om nai kei leh tu mahmah in ngah ta in. Amen. Tua hi in ah tu laitak dam loh tam mahmah mataw. Hi in ah nat gualgawlna, cisa, thabei, Siamah Cingnu zong zani la le mong pai teutau in ah Topa in thupha hong piaksak, dam mahmah ta. Mateng maitai pak dih ve le he. Hi in ah denga zong Bible study hong makaih zo mataw, nitak ciang sermon le worship makaih ding kigawm kha lailai. Aw, Topa in ah ka tanu hat mahmah ve cin aw, a ci lel hi mawk ahi ve. Praise the Lord. Tua i tak ciangah hong vik ziahziah ding hi. A gawn bang lo amah pen hat mahmah, dam mahmah hi mawk ahi ve. Nidangah i nungakte hi in ah zato ah sikhan a paipih leh a siavuanpa lungnuam lo in amah vel. A cina i paipih pen vel lo in amah vel. Tua lai nungak lai hi mawk ahi ve. A si tampi tawh ciah kha hi mawk hi. Cih khawng hi in ah. A tuamtuam hi. Topa in thupha hong piaksak in ah nitak ciang zong thangngawtsak lai ta hen. Siamah San Cingte mataw pawlkhat a dam lo zong om in ah, a diakin ah amah zong nung nipi ni a kipan in ah, a kikhop tuak ciangin ah ka ci nuam kei suak ci a, a dam lo a om in kal khat sung bang lumcip ahih manin ah Topa in a lup mun ah lawndamna na ngahsak ngiat ta hen. A dam bek hi lo dong hong pai tak ciang nidang sanga a thau hat zaw ding. Amen. Dam ding thahat ding hi mawk hi. Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tua tak ciangin ah, tu kha birthday khempeuh Topa in thupha hong pia ta hen aw. June kha teng pen na mel uh hoih ngiat le kilawm ve aw. Hi in ah, tel lian keng in maw. Deng ciang hong ding le uh cin kitel pen in cin. Bang hiam cih leh June kha sungah Topa in ni thak kha thak hong piaknate sungah lungdam a kiphat ziahziah, tuni ni khat ni hi mawk ahih cianga na mel uh zong hoih ngiat ding lamen khol hi hang. Topa in thupha hong piaksak ta hen. Na kum thak sung uah na ngah ngei loh, na san ngei loh Topa in thupha hong tangsak hen aw. Tua hi in cin ah kei lam panin ah zaksak ding le gen ding tua teng hi pak in cin ah, tu kha sung, nung in ah i gen mah bangin ah mopawi thum om ding hi mawk ahi ve. I khangno makaite nih in zi nei ding ci hi mawk in ah, Topa in hong behlap a khang ziahziah ding hi hang ei guai. I maban maw, UN ten hong lensak kei leh ei bel nau en a taitai ding hi ta hi hang. Nupi pawlkhat pen siamah maw, hi in ah, hong pai nak uh leh amau siamah hi in, siamah tam lua in i lu bang vai zezen in ah. In tua pen Topa thupha hi mawk ahi ve. Experience nei cih pen thupha sang lua. Kei ka khat veina, ka nih veina, ka thum veina cih ding a om theih pen Topa thupha hi ngiat hi. Tua ahih manin ah a kiteng ding zong om toto lai ding. Nung lamah i gen dan mah in ei le ei na kila dih ve ua i cih mah bang tua teng pen ei pawl tengah mopawi ding hi ngiat mawk ahi ve. Zani khangnote kiangah i gen le tha ngah ngiat. Amau zong khat le khat kilet sawm kei pah hi nai lo, hi nai lo mawk ahi ve. Kinak et lo nai lo phot ding hi zezen ahi ve maw. Tua hi in ah nakpi takin ah lungdam hi hang. Tu in ah i hunte a ban in ah pai ni in ah, church choir ahi zongin ah, thupha sanna ahi zongin ah, a ban in ah paito ding hang a, tua khit tak ciangin ah keiman hong khatvei hong la to kik ning ei maw taw. Tua teng khempeuh khut beng a tawh nasia takin ah puak zaizai in ah muak dih ni ei. Na puaksak zaizai dih aw. Halleluiah, halleluiah. Hamphatna awkhum taka hong nei i khangnote khutbetna pia lai ding hi hang. Amen. Ina a kihel zo nai lo khangnote zong kiphawk mahmah hi. Amen. Topan tha hong guan hen la, i khangnopihte mah bangin ah, amen, i cidam lai, thahat lai, i khangno lai mah in ah Pasian maipha zong zo ding, thu a ngen zo ding, zanhak liang mah in ah thu a ngen zo ding. Halleluiah. Zanhak liang mah in ah game zong kimek zo a, online zong kitu zo sam ahih manin ah Pasian maipha zong zong zo ding hi hang. Amen. Nakpi takin lungdam hi hang. Topan kalkhat sung tawntung a hong piak cidamna, ludamna, hong piak thuphate hangin ah amah tungah i lungdam kohna zahzah, Topa tungah lungdam kohna piakkhiatnate neikhawm ding ahih manin ah kisehsate a mai-ah hong pai unla, Topa tungah i lungdamna zahzah, Topa hih zah tawh nangma tungah lungdam hong ko ing ci-in ah i lungdamnate lakkhawm ding hi hang. Halleluiah. Tuni hih munah nong tutna pen man tam mahmah ahih lam phawk in. Halleluiah. Zato inn khawng, thonginn sung khawngah tung lehang i khasum in daih lo ding a, Pasian inn sungah i piak zahzah tawh a lungkim i Topa ahi hi. Tua ahih manin a lungdamna zahzah Topa tungah umkhawm in ah ei mahmah in ah ap ding hi hang. I vekpi in ah Topa tungah apna neikhawm ni. Pa Pasian, na min siangtho kong phat uh hi. Kote hoihna le kote sepzawhna hang hi peuhmah lo in ah, nong piak damna, nong piak thuphate hangin ah Topa, nangma biakpiak nadingin ah kong lui uh sumte nangman a siangtho a namtui in ah hong sang ngiat ta in. Kong keng uh Topa sawma khatte, aw Topa, itna banza lei zongin ah mission sumte, Khazih aituamte, talentte, aw Topa, antang phamte a kipan anpalte dongin ah piakkhiatna kimah thupha om lam hong phawksak ngiat ta in. Kote ka sepna ka bawlna uh ah Topa, aw nangma maipha ka muhna, aw nangma hoihna ka muhna, ka khasumte uh, ka sumnakte uh Topa, hong khangsak, hong pungsak inla, nangman hong zekpih ngiat ta in. A kizat a kizekna Topa, nangma lungkimna le Topa, nangma hoihna a kimuhna hong hisak ta in. Aw Topa, na tate hih munah hong pai thei lo, aw sepna bawlnate ah Topa, amaute na ompih inla, nangma kiang pan hong pai Topa, kha thupha, taksa thupha, na vanhauhna, leihauhna tawh Topa na tate hong phungvuh ngiat ta in. Tua bek tham lo in ah Topa, aw pulpit pa khing tawh hong zem na tapa Pau Pu ahi zongin ah thawnpite, nangman Topa a nuntakna sung uah Topa, paak bangin ah hing in ah Topa, etlawm nuntakna hong hisak ngiat ta in. Amau i nuntakna sungah nangmah tawh Topa nisimin ah kithuah khawm a, nangma thu sungah nuamsa in a lungdam a lungkim nuntakna hong hisak ngiat ta in. Tuni a kong keng uh sum khempeuh nangma khut kuak maw na sa ap in, Jesu min suangin lungdam ko-in thu kong ngen uh hi Pa Pasian aw. Amen. Topa dingin ah i sep theihna bangbangin a kituh khaicite Topa in a manpha in ah, innkuan sung i nuntakna i maban ah Topa in ah a manpha mahmah gah hoihte hong hisak ngiat ta hen. Na piakkhiatnate sawma khat ahi zong, mission ahi zongin ah, talentte, nupi talentte, khazih aituamte, itna banzal donghute, mata in ah an palti a kipan khazih aituamte, a cia bang teng om lai ta i pawlpi a piakkhiatna teng. Itna banzal gen khin. He? Talent gen khin, gen khin i ngei vekpi in ah i piakkhiatna mun ciat ah Topa in ah thupha hong piaksak ngiat hen aw. Nuam mahmah hang, tua ciang i ngaklah mahmah Pate Ni zong tung ding hi ta. Hi in ah a lem a i ngah zawh leh Pate Ni pen hall zang ding hi ngiat hi ve. Hall mun dang maw? A lem kei leh lah i biakinn mah zang ding. Tu dong ciang bel lem nai lo hi photphot in ah. Kihopih kawikawi, min zong na zang nuam ciat ahih ciang mah tawh. Hi in ah biakinn mun tuamtuamte zong kihopih lem thei nai lo. Bang hang in ah Pate Ni tak ciangin ah tua bang zang ding kigel hiam? A tuam deuh hiam? Nute Ni ciang lah kizang lo a, tuambawlna hi lo in ah nute lam pan a hong ngen uh hi zaw. A hang pen ah pate lah a tuam a, thusinna cih, a special deuh cih lah om mahmah lo ahih takteh a Pate Ni beek mun dang a zang leng hoih lo ding hiam cih hong deihsak lua mahmah uh ahih tak ciang amau i ngetna kimang hi cih khat. Hi in ah nunga meeting na maw? Tua hi in ah a lem thei a leh mata pate pen a tuam a kikhawl ding ci leng zong no innkuanpihte hong it thei lua mahmah uh ahih tak ciang a ni thau off ngam lo hi zen ahi ve. An hong kivak ding, lam hong kisa, lamsap hong kisik ding, mun dang a va kikhawl khawm ding, fellowship ding, ci ta lehang 30 i khen ding pen haksa mahmah teutau. Pawlpi sungah papi pen 200 val bang ki-om kha ding ahi ve maw? In 200 kim bang ki-om ding. Ahi zongin ah kuamah in ah hun ngah zo ngei lo, tua pen na hamphat mahmah na uh hi. Nute, tate ahi zongin ah mah tawh hong khual mahmah, off day a la ngam kuamah om lo ahih manin ah cih tawh, tua hangin ah a lem thei a leh Pate Ni pen biakinn a gol zaw, ahih kei leh hall i ngah zawh leh hall te cih ahi zongin ah kizang ding hi cih tua gen nuam hang ei. Tua hi in ah i an nek ding bel kibang sam lo dia mate. In a zia ia moh mah hi zel lo dia. In a dang khawng a pia nuam, Pate Ni a pia nuam i om leh kihual kham hi. Kal khat om lai hi, a pia nuamte kongkhak kihon hi cih zong in ci. Tua ciangin ah Topa'n thupha hong pia in ah music director a thak zong nei ta hang ei. In ah, Munglek na khut hong lam sin aw le Munglek. Munglek in ah amah pen music director thak ding hi in ah, yah sang in ah zong mah tawh hi in ah aman zing ciang thai ciang a kipan in ah laihilh zong kipan to ta ding hi cih tua gen nuam hang. Deng ciang a siapa'n apna mah tawh a kisam bangteng hong makaihsak ding hi cih zong a gen nuam hi hang. Tua ciang tu kal sung i sawng gin dan pen lem thei mahmah lo ahih tak ciang a, ei pen i pilna kikim pian in ah i vekpi a khin ngeingai pian i tak ciang a, a gin man nawn lo. Hi in ah, yah Khaipi i pawlpi mi mah maw, amah zong Khaipi na khut hong lam dih aw Khai. Hua tengah a nui tiuteu pen, a hoih teutau pen hi. In ah, amah pen, amah i full time job ah ahih leh, studio khawng, la sumna a tuamtuam, mixer khawng bawl ahih manin ah, aman hih tengah hun hong piak ding a full time ding a amah pen haksa mahmah. Ahi zongin ah na man hun bang ni hi ding hiam cih tak ciangin ah, zani zan hal ni, Friday ni hun ngah zo ni ngei ci ahih manin ah tua i pawlpi ah sawng teng a vek ua, hih tengah teng hi ta leh, i songbook hoihte, a hoih lote a kipan a vek a hong check sak in ah mah tawh. In mipi om laitak zong, tua ahih kei leh mipi om lo a i check pen hoih mahmah in, mipi om tak ciang a a dang khat ging thei ahih ciang a lem lo hi in ah sawng vai pen. Tua ahih manin ah mipi om laitak in ah zing nitak zong hi in ah na en khawm lai un ci in ah, ninga ni zingsang nai 1 nai 2 ciang khawng amau sawng check na bawl in ah, tua ciang ah tuni zong check sak lai, tun zong a peipei lai hi in ah mah tawh. In Munglek in zong en gega ve in ah na ciamteh toto in cin. Hi in ah Topa in ah Khaipi mahmah zong thupha hong piaksak hen la, a kisap mahmah, zi hoih mahmah zong Topa in hong piaksak hen aw. Nakpi tak lungdam hang. Tu in ah i hunte zong paito ta ahih manin ah, eite lai sangah na hong sem, hong sem toto lai, a hoihna hong musak toto ding, hong lawng khin a hong lawng toto lai ding. Halleluiah. Kha Siangtho, eite lai zang a om Topa, i muh ding tecite, i ngah ding a kammalte i muakna le a zat ding siapa i muakna in ah khutbetna tawh i vekpi in muak khawm ziahziah ding hi hang. Amen, amen. I salom hi a guai kha thak. I vekpi in ah i khutte lamto zihziah in ah i khe zong kham ding ahih teh maw? Lalbawi ka le a nuih dan bang style zen. I khe bel kham et ken teh i taw kham lo den teh maw teh. Ahi zongin ah i khutte lamto zihziah phot ni ei. Shalom kici a ngaih mahmah in Topa daihna nopna muak khawm ni, khat, nih, thum. Shalom. A ngaih zaw lai-in. Shalom. Na khawl phot vua. Thumna ding pen Kawlgam sungah haksatna tuak tampi tak om in ah tu laitak Mandalay court pan ahi zongin ah, Salai Iang pan ahi zongin ah i mipih ta e. Salai Iang lian a bel ei mipih lian om kei in cin ahi zongin ah tampi tak thong suah tung. Mandalay court pan 200 val cih hi zen mawk pen maw? A biakinnte amau pai thei lo hi. Tuate kiangah Topa tu zingsang a thokik Jesu in amaute kiang zong na hawh ngiat nadingin. Halleluiah. A ngaih mahmah in amaute nga ding khatvei haksatna tuakte in shalom nopna pai ni ei, khat, nih, thum. Shalom. Shalom nopna nang le na innkuan sung tung ta in cin la nga peuhmah. Shalom nopna na kipai vok khat hak a dingin ah. Amen. Shalom nopna nang le na innkuan, na bangkua sungah na sepna na bawlna hong tung ta hen aw. Inn tung lamate zong Sunday school naupangte a kipan lai sung pan kikhawm mimal khat kimte tungah tua shalom nopna hong tung kim ciat ta hen. Khai le Munglek tawh pan dih ni ei, Munglek pai dih o. Tua kipan Sia Munglek cih kul ta lo diam a ne. Sia Munglek khut beng ziahziah. Khut beng ziahziah ni ei, hong tun matan i thapiakna hi ei, Topa lenggah huana a khut kilen dinga na sem ding maw taw. Ina nakpi tak lungdam. Lungdam hang hi leh Munglek i cih pen amah hi ei. Ngaih bang na sa uh hia? Dam, ngaih pau baba khol lo in a, nui hiuhiau in a ngaih bang mahmah ding hi maw? Hi na, musician teng mah tawh ko sia teng, zum khat a kituan mate. Hi na, hih bang i tuah tak ciang patung zong, patung nang nungah kua hi mawk ding hiam cici ta la man la khensat thei lian lo. Li le nga sansa din ci ahi zongin ah, tua teng tawh thu kingen in ah, ZCA pen Pasian thupha i sanna hi. Vai khat peuhpeuh i neih ding tak ciang thu ngen masa hi hang. Halleluiah. Thu ngen in ah, tua ciang idea mahmah hong paw thei mahmah lo a, patung lam pan zong a tua lian ciah lah hong om lian loh tak ciangin ah, i thungetnate mah pan idea khat Topa in hong pia leuleu in ah, bangmah ahi zongin ah, i musician teng mate, i music pupi teng pawlkhatte a sep uh sawt mahmah. Certificate i kipiak pen 2021 kum ahi na le. Tua ka et le pen tua in zong pen kum 6, kum 7, kum 8 a tum khin om maw? Worship makai khawng sem khin tam mahmah. Tuate lakah kua pen lian hong kah lecin hoih mawk ding hiam cih Pasian deihna tel pah lian lo ih manin ah, i thungetna tungtawn in ah zumkhan ah musician teng tawh ko kikhop tuah ciangin ah siate na kikaikhawm in khat khat in ah a ban a ban a gen in mate, a tawpna ah, ya Munglek tung tu suak maw, a tawp in gen le hang. Hi in ah, ei teng mah zang in ah, musician teng mah zang in Topan amah ding le hoih inteh a cih pen mah, Topa deih pen mah hong ding hi photphot dingin ah lamen hi hang. Halleluiah. In ah musician dangte in ah zong kideihsak mahmah, kishare in ah thupi sa mahmah ing maw? Hi in ah tua Munglek zong hong khentat thei pak lo, ni 15 ma in hong khentat kul ding hi ci-in ah nungkha in ah mate, tua tawh ni 13 ni amah Thursday kikhop hong kikhawm maw? Tua khit tak ciangah hong kikhawm hi kei lai. Amah kha nasep man ciangah hong delh. Kikhop tuah lian le biakinn kong a na om mate, tuzan kimu ni ci hi ta ciangah siate tawh na kimu in ah, tua lai munah nu le pate tawh zong, a nu le pate a gen ciatciat pen thupi sa mahmah ing maw? Tutung in ah nu le pate ka dot phot kul ding. A hang in ah ei Malaysia gamah khangnote a kimawk pai hi lo, a piau bek a kipai hi lo mate. Hi in ah innkuanpihte a ding mah a, na sem tangtang a sum le paite khak a, a kipai hi mawk ahih takteh cih tawh innkuanpihte tawh kikum phot ding ci hi in ah, ko zong saupi tak mah na genpih ung. Bang hiam cih leh sia pawlpi a kipiakkhiat pen khat veivei a pualam tawh ngaihsun le hang maw taw. Hi in ah zong a lawphuaina mun zong om in cin ah, a lawphuai lohna mun zong tampi tak om ahih manin, a piang thei ding thu khempeuh amah zong gen dikdek in ah, zumkhan ah thungetna na nei khawm thei ung maw? Tua tak ciang 15 ni hong confirm tak ciangin ah, ko sia teng in ah zong lungdam takin ah kipsakna mate thungetkhopna pan na nei in ah, tu in ah mipi mai-ah maw taw, Munglek hong kipiakhia ahih manin maw taw, Khazih a dingin ah hong kipiakhia hih pen nasep siau ci dan lam hi lo zaw in ah, Topa ding keima hong pang ning ei ci-a kipiakkhiatna lam in ah i pawlpi in tuat ahih manin ah hong kipiakhia a tapa Topa in thupha hong piaksak hen la, a pai nading lam thak maw taw, kal thakte ah Topa in kal khat simah ompih hen la maw taw. Hih ZCA pawlpi tan ciang bek hi lo, leimong dongin a tuntunna munah Topa a sang zon lap sangsak ngiat ta hen. Ina, siate upate hong kahto unla maw, tua mong lek khuk dih nenla. Mipite zong na khutte hong zal pheh unla, thupha piakna nei ni maw. I pawlpi mi zong hong kibehlap, Topa thupha tawh nausuak om, tua khit tak ciangin ah pawlpi kiap zong hong kibehlap, pawlpi sungah nasem ding tampi tak kisam i hih man tuate zong thungetna phawk in ah, a hunhun in ah maw, tua Topa i lamlahna tawh i behlap zel theih nadingin ah tuate zong thungetna phawk ciat ni. Khai le na khutte hong zal pheh unla, thunget khopna nei khawm ni maw, mipite in thungetsak ni le. Halleluiah, Topa Pasian, lungdam ung, nuam ung Topa. Topa Pasian, na pawlpi kilam nading, phungvuh nadingin ah, a masasa hih lai munah a sepzah ding uh a zo masasa, gam thumna ahi zongin ah, thupha na piak nading a mundah nong puakkhiatsaknate tawh kizui in ah, music director-te ahi patungte, nusente innkuan New Zealand ah nong puaksak a, lungdam ung Topa Pasian, a tuntunna mun uah thupha na hisak in. A tunna pawlpi uh a ding thupha suak ta uh hen. A tumna gam le leitang a ding thupha suak uh hen. Topa, hih lai munah zong Munglek tuni in ah, o Topa, mipite mai le siate mai-ah ahi zongin ah, nangma mai-ah a thak in ah, hih pawlpi kilam nading, na Khazih pumpi lam nadingin music director dingin ah a thak in ah hong kipiakkhiatnate ah na tuah lungdamna hong ko ung. Topa, thupha hong piaksak ta in. Sathau hong nilhsak ta in. A pilna, a siamna, a talente metbawl siamin pungsakin khangsakin, pawlpi phattuamna, pawlpi a ding nangma hoihna ka muhna uh, amah mah in zong hih pawlpi ah kipiakkhiatna hangin a lamdangin nangma hehpihna thupha sangin ah a levelte sa a sanna lamah a kahtohna hisak ta in. Topa, tuni a kipanin ah full time music director in hong kipiakkhiatnate nangman hong theihpih, hong sansak inla, a kisam bangin Topa, a masuan a mabanah zingvai nitakvai hong hawmpih inla, inn lamah a khual mahmah nu le pate zong hih hong kipiakkhiatna hangin supna baina, o giautaunate hi lo in ah nangma hoihna a thupi zaw, a sang zaw a muhna suak ngiat ding a innkuanpihte mahmah zong thupha hong piaksak ta in. Jesu min tawh thupha pia in ah thu kong ngetsak uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Khutbeng nih khawm ni le, nakpi tak lungdam ei. Siate, upate tungah nakpi tak lungdam. Ina, sangah, i sang zong thupi mahmah maw, naupangte pen staff note khawng kilh ngiatngiat hi na. Kei zong Lai Siangtho sang ka kah lai ina tua i Doctor Mung, mate Sia Mung, Mung No ina, nai lang bekbek hilh pen ka zop leh labu khawng sa thei lel kai ve. Tun ka zom kik nawn kia hin maw. Tun bel a thu lamah kipai tai cianga nin lian mah ding khawng na kigen kha zel mawte. Tua zong pawlpi mite ngit mahmah ing. Ka thungente cimtak hi lo ngaihsakte Topan thupha pia ta hen. A diakdiaka thungetna ang paiten tel mahmah ding mawte. Nipi ni ang dawk kiaukiau ten a tam tel lo hi zaw lai mawte. Ahi zongin ah, hihte khempeuh pen thusia lasia a gen hi lo hanga. Halleluiah. Lusu do ih bang ei ta, tutna la naih mathai ci, na tutna mun koi teng ci hoihtak na tel lecin sup nading om sam lo ding lamen mahmah hi. Halleluiah. Nungak ka tentan siapa uh pen C3 pawlpi ci a kiphut Phil Pingel ci hi na. Nai 4 sung bang ding zo maw kai ve. Ei leng i siapite bang le a tui dawn ding, tutna ding ci a koih kei ding. Tua zong om se lo. Mipite lak mah pana ding to zia. Kum 73. A laisai a gen ding mahmah bei thei lo maw taw. Tampi tak sin nawt la ziahziah. Ei a dana bel at ngiatngiat a na tei vo ci dan bel tampa lo mawte. Ina nawt i lak theih kia le bang teng peuh gengen a le zong ci mai thei maw. Amau leitung buppi a makaite uh hi a Southeast Asia te kikaikhawm a mawte. Tentan piakna hi na. Tua in ka tha hong dimsak mahmah maw, ka tha hong dimsak mahmah. Ahi zongin ah, hong genna tampi tak mate, kei zong, kei lam panin ah zong siate a ding, makaite a dingin ah i kipuah nading ahi zongin ah, i sinbeh ding ahi zongin ah tampi tak hong gen maw taw. Tuate lakah pawlpi in ah i zatsa pawlkhat na om ahih man ka lungdam mahmah hi. Halleluiah. Tua i kitelna team building i cih tua i lakziate khawng ah zong thu ngen phot ahi zongin ah mate, i vision te hoihtak tel sinsen, i pawlpi koi lam tawn ding, koi lam pai cih tel sinsen, tu zawh kum khat kum nih ciang en bangtan tungsak nuam cih tel sinsen sa khawngin ah i paite pen a thupit mahmahna hong gennate lakah maw. Hi in ah ZCA pawlpi in pen i zatzatsa tampi tak na kihel khin ahih manin ah Topa ompihte hi hang. Halleluiah. Amah pen international level speaker ci-a a etpi mahmah uh hi in ah, i siapa Sia Sian Thang bangin ah pawi khawngah, conference khawngah ama khut zaw kilen kha bang hi kei ci ahi ve maw. Amah pen pulpit nunglam khawng pan a ciah ziau, ka hun cing ta a cih leh a cing hi ziau ta mate. Nohset ni na man kizaih ni a cihte pawl a letkhan zo lo pawl maw taw, mit zong upa ta uh ahih tak cianga tua dan hi inah, tuate lakah tampi tak hong hopsawnnate sungah ZCA pawlpi Topa Pasian inah cingta kei leng takta kei leng a masa i sia masate a kipan inah tuni dong inah Kha Siangtho bulphuh inah, thungetna bulphuh in, Topa maipha zonna bulphuh in, a kammal Lai Siangtho bulphuh tangtang i hih manin Topa in hong nusia lo hi ding hi ci-in ah ka lamen mahmah hi. Halleluiah. Pawlpi mimal khat kipan a neu pen pa lian pen hong Topa in thupha hong pia ta hen. Ko sia siamahte zong hampha ka hi, a hampha mahmah ka hih lam uh tampi tak kiphawk ing tua tungtawn inah. Tua mah bangin pawlpi mite zong hamsia lawmlawm sam lo ding hi uh teh cih pen, tua tentan kahna tungtawn inah mate ka na telthakna thu hi inah Topa in mimal khat kim a thakin thupha hong pia hen. Inah tua a kal a lut pak khang hi a ngei. Birthday sin teng hehpih tak inah kong sap masasak a mai-ah om teng pai un la maw. 105 siaten kaihkhopsak inah. Hih 105 pen nung inah nungkal inah bang ngaihsun kha ka hiam cih leh, pawlpi member khat ahih nak leh pulpit ah mate ding khat hamtang ding hi cih, tua pen hih tungtawn hi ngel ding hi cih mate, tua ka lametna khat zong hi inah. Kha 11 ni om ahih tak cianga kha khat siala birthday teng sam zel hi hang mate. Tua ahih manin ah pawlpi ah Topa in mival khat zong koih lo. Halleluiah. Pasian a ding mival khat zong om lo. Kei teek lua ing, kei moi lua ing, kei lai thei keng cih dan inah a val ko kuaman koih lo na ahihna maw taw. Tua zong i tel nading inah a thak inah kigen nuam hi hang. Tua ahih manin ah kong simkhia dinga ka simkhiat masaksak hi tengah hong kigual un la, angtang tak inah a mai lam hong zuan un. Siamah Cing Deih Lun. Siamah Cing Nu mah tawh kipan ve tuni. Siamah Cing Nu na khutbetna na pia ziahziah sin vua khat. Kawl hun hang kikhawm kha lote hamsia mahmah na hi ve ua, sian thuat ziahziah. Na sia sa lua, upna tawh la ziahziah, ko sia dangte bang. Siamah Cing Nu dan ko zong khat vei ciang Kawlpau tawh ka gen ziahziah theih nading uh mate. Kawlpau siamte bekin a gen thei tuan lo, kibang vet lo mate. Tua Siamah Cing Nu tua Kawl service zana mate. Tua pen a lamdang khat, Topan sathau nilhna khat, a tuampi khat mate, i muh ngai lo, i tang nai lo, tang hi ci khat a thakin Topan hong confirm sak hi. Halleluiah. Tuate ciang amah zong Malaysia pan Kawlpau, Zopau a sin tawmtawm pan hi inah, ei lakah hong kidiah leh phawk kha nawn lo, Kawlpau bang siam nawn lo dektak. Hong top kikkik a le nasia lua sa kai ve maw, nasia lua. En khat veivei ei le ei khawng hi tak ciang a zak bang ci ding hiam mate, kingaihsun kha inah. Ken zak nop sa lua e tua zana sermon pen maw. Kammal zatte a kipan inah, aw maimai kei lawmnu, paipai suak leh a mailam ding sau mahmah hi cih mate. Tuni inah ka muh thak hi. Halleluiah. Ka tentan kahna uh tawh zong kisai hi tua pen maw. Ka tentan kahna uh nupa viveng pai hi ve. A vekpi uh a hi pahpah lian maw. Tua hi tak cianga amau pen a nupa hi a, ei a dinga Sia Thang tate hi photphot mate. Tun nungak tangvalte om zihziah lai mate. Hoih tak ngaihsun kha pha khol in maw. Hi inah tua international level a sem dingte peuhmah pen a tamzaw a pasal pastor nak le a zi pen pastor dan hi pal. Zomite sungah bel lamdang sa mai thei. A zi pastor suaksak ziau khawng ci inah pastor te a gensia lo ding Topan thupha hong pia ta hen. Maw, namdangte pen amau tuang ngiat tawh na pai uh hi maw. Ei a ding inah ZCA pen kim mahmah ka cihte lak zong khat a pai ve. Halleluiah. Tua hi tak cianga tu tunga tentan kahte bang kimsit a kopkop hi ven. Nasia mahmah Sia Sen Thangte zong a kop hi pah lian ahi ve maw. Hi inah ko Malaysia a te bel a kop nau nen lo ngei ci inah mate. Inah a pai sunsun. Numei Siamah Ruth zong pai, amah a nau nen lo penpen a lawmpa zong nasep op ding ngah lo hi ta cianga mate. A numei pen la kop cing lo. Ko pasal a pai sunsun Sia Kham Tawng le Sia Khup Bawk tawh ko teng hi inah a pa kha maw. Hi inah ka vekpi mah vua kim lo ko zong single a pai seuseu mate. Hi inah tua hi tak ciang Pasian nasepna pen innkuan a nasep hi. A za bel a tuam hi. Halleluiah. Ei a te zong a kikipiak lo a i vekpi mah i sep khop. Tu zingsang bang kei khiah thu ngen hi thiat lel ka hi ve. Ka tate li pen lawmnun biakinn lap dinga na koih cih pen mate. Behind the screen a kimu lo a a gamtangte pen thupi mahmah. Amen. Tua hi tak ciang inah minister i sep khopnate ah zong pawlpi sungah zong tua bangmah pulpit tunga teng bek hi lo. A kimu lo a hih ministry a run theih nadinga piakkhiatna pia ziahziahte pen ko ni thum ni khawng na sawma khatte uh na mission bawmte uh khawng ka zut uh tak ciang tel cih taka Topan hong telsak ahi ve. Halleluiah. Tua hi tak cianga kuamah mival om ngiat lo hi hang. Laipan zong kikhawm om ding pawlkhatte kum khat a nih vei zong tung lo biakinn ahi zong inah pawlpi a dingin Khazih a dingin citak mahmah mi tampi tak Topan koih. Amen. Tua khempeuh a kimna hi. Khai le Siamah Nu banah Cing Deih Sian, Kap Sawm Tung, Hang Thawn Tuang, Vung Sian Nem, Niang Suan Kim, Nuam Sian Zun, Cin Lam Khai, Luan Ngaih Vung, Thawng Sian Lian Pau, Cing Sian Nem, Lian Ngaih Tung, Dim Lam Kim, Thang Sian Ngai, Ngul Ngaih Cing, Sin Khan Nuam, Ngo Khan Tung, Daniel Pau Deih Sang, Suan Lam Cing, Khen Sian Khai, Vung Van Kim, Cing Sian Hoih, Kap San Mung, Nang Sian Mang, Thang Cin Mung, Cing Sian Muan, Lang, Cing Sian Muan Bi hi ei maw tua pen. Khutbetna na pia ziahziah vo guai, Lang Sawm Kap, Ning Khan Huai, Cin San Kim, Kam Ngaih Piang, Do Sian Khai, Thang Sian Huai, Cing Suan Huai, Do Du, Dal Do Pau, Cing Sian Kim, Tuan Zom Kap, Dim Khawl Cing, Pau Mun Kim, Ngoih Sian Pum, Nang Thawn Kim, Lun Sian Sang, Khai Gin Tuang, Ngin Sian Khai, Lang Khan Cing, Niang Sian Kim, Sing Muan Khai, Ngai Khan Cing, Don Sian Hoih, Cing Khan Nuam, Mary Cing Zom Nuam, Thang Suan Pau, Niang Khan Sung, Pau Tung Cing, Lun Suan Mung, Suan Lian Khup, Pau Lian Tuang, Khoi Mun Pau, Dong Lian Kap, Huai Deih Cing, Mung Sian Khual, Ben Khai Suan Mung, Niang Suan Lian, Don Sian Sung, Khual Muan Kim, Thang Sian Kim, Piang Deih Thawn, Luan Khawl Ngai, Mung Deih Tuang, Cin Deih Mang, Kap Sian Piang, Thang Muan Sang, Thang Muan Kim, Ngo Ngaih Mung, Kam Sian Sang, Cing San Nuam, Mang Sian Khual, Cin Hau Lun, Khual Za Thawn, Pau Deih Piang, Cing Suan Vung, Kap Sian Thang, Zam Ngaih Lun, Thawng Deih Khai, En Gin Dong, Man Sian Vung, Dong Lian Kap, Gin Sawm Lian, Pau Sian Khual Si, Pau Sian Khual bang thum tak nei hi ngel ding hi mate. Si, Pau Sian Khual khat pen Kawlgam tung khen mate, tu laitak thong panin ah, tua zong i thungetnate Topa'n dawnna hi. Pau Sian Khual Si, Thang Ngaih Cin, Khen Lian Pau, Khup Thawn Khai, Dim Sian Tawi, Ni Si, Mung Sian Hau, Dal Khan Kim, Thang Khan Mang, Mang Sian Khual, Mang Sian Tuang, Nang Sian Mang, Cing Suan Vung, Tu Reng Su, Kap Dai Lo, Gin Sian Nem, Nang Let Thang, Hau Khan, Hau Khawl Nuam, Lian Deih Thuam. A kisam kha lo zenzen na mu le zong hehpih takin hong pai un maw, kisuang lo takin ah, tu kha pen June kha hi in ah, June kha a suak khempeuh kisuang lo takin hong pai vo. Khutbetna pia ziahziah lai ni ei guai. I sound engineering pu zong na pa maw, Khai. Hih lam neh pheu leh. Khai i song, Khai zong a nasia mahmah hi ei maw. Leitung bup a minthang la fufu mate, thiang maw taw. Tua amah pen amah i mixer ci mawk, amah i mixing, mic dawng cia. En zong i lawh dan ni man thei kei liangin mate. Mixing mate, a tawpna penpen ah, a chawk ai phei pen hi ngel riai ve maw. Leitung buppi in ah ama khutma pen a na za ziahziah hi maw. Hi in ah, nasia mahmah maw taw. Kei zong khatvei, Zomite khat i mixing bawl hi ci ahih ciangin, tua ka zak lian cia zong pah, ka zon tak ciang ngai, a patna pah tawp lo ngai siset maw. Hi in ah, Pasian in ah pawlpi sungah mipil misiam tampi tak hong pia maw taw. Hi in ah ko a sia teng a pil pen hi dek lo mate. Ahi zongin ah Topa'n hong koih hi pawtpawt ahih tak ciangin a pastor munah hong om ka hi bek vua. Pawlpi mite lakah, i tu i tate lakah zong, tun zong thupha pia ziahziah ding hang a, mipil misiam miau milian, billionaire te a kipan mate, millionaire tampi tak piang ding. I tunna mah doctor, medical doctor te a kipan, politician ahi zongin ah tampi tak Topa'n piangsak ding cih pen hih biakinn sungah mate, i thubulphuh le i lunggulh, i lamet, i upna hi. Amen. Khai le na maitai siusiau la na kidawh un la mate, happy birthday ci phawphaw ni, khat, nih, thum. Happy birthday. A lai sai. Nu Sen nang maw? Lian khol mate. Ok. Ina, siate upate man huh kik mai un la maw taw, hehpih takin hong paito mai un la. Thupha piak lo, a lutung va khut hong ngaksak un la maw taw. Mipite in zong i khutte zal ding hang a maw. June kha suak khempeuh 105 hi ina, tua hong kihel thei lo tampi tak om maw. Hi ina, nasepna munah a om zong pawlkhat om ding. Tua i min lawh teng i Topa mai-ah a min uh a lo hi hang, amaute a ding biakpiakna a luisak hi hang. Khai le i khutte zal phei zihziah ina thungetna nei khawm ni leh. Halleluiah, Topa Pasian, lungdam ung ei, nuam ung ei Topa. June kha a, a suak pawlpi memberte sung panin ah mi 105 Topa tua kong simkhiat khempeuhte uh hangin ah na tuah lungdamna hong ko ung. Mimal khat kim thupha hong piaksak inla Topa, hih a kum thak uh Topa, kum beisate tawh kibang ngiat lo lawhcinna lianzaw, cidamna lianzaw, nopsakna, cihtheihna a lianzaw tawh na dawn tuah kum hisak ta ta in. Mimal kim thupha hong piaksak inla, hih Malaysia leitang tungah kuamah sihna hankhuk tawh kituak het lo a, hankhuk tawh a kipelh ngiat dingin thupha hong piaksak ta in. Aw Topa Pasian, a diakdiakin, aw a birthday khate sung uah Topa, kha thak nuai mah bangin ah Topa, hih kha thak sungah a biakpiaknate uh nidang tawh kibang lo, a limna, aw nangma sungah nopsaknate, a san ngei nai lo lawnna, a za ngei nai lo Topa nangma kamkhum awnemte a zak kha uh hisak ta in. A kibang ngiat loin na tonpihna, na ompihna Topa mimal khat kimte tungah hong omsak inla, nangma ompihna hangin a sepna bangbang, a sungtumna, a pusuahna mun uah Topa nangma kepbitna, nangma angvanna, lawhcin daupai gualzawhna thupha a san kum hisak ta in. Jesu min tawh mimal khat kimte thupha pia in ah thu kong ngetsak uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Happy birthday ci khawm lai ni, khat, nih, thum. Happy birthday. Siate upate na hong nohsetsak hen la maw taw. Ina, nakpi tak lungdam hang ei. Na sia lo mai uh ci ei. Lungdam hang, 105 cih mawk pen mate. Ina, kha khat sung ina a suak 105, inn tungah zong Sunday school na bangte om khan cin maw. Ina, lungdam hang. Tuni zingsang a kipan ina i Bible study ahi zong ina, Bible study ah zong silate pen sila man om lel uh hen. Leitungte in sila in a san hang Pasian in a sila, leitungte muhdan sang lo a, a itte a mu hi. Halleluiah. Tua hi tak ciang i phatna biakpiaknate sungah zong itna laisaknate tungtawn in maw taw. Hi na, ka sungah hong dim semsem, ka tel semsem. Hih lungdamna tangthu mate. Hi na, hih thusim, hih thuman thutak ka tel a kipan tua thu pen bel sungah om semsem, tel semsem, lungdamna lian semsem, kip semsem cih hi na. Tuni sermon ding ina, sermon zong ina gen, sermon zong ci pukpuk kei ing ina, kong phawksak nop ci ni tuni a ding ina, kha thak a ding ina, nang kip taka pawlpi mi a neu pen pan lian pen dong ina kip taka nang ngiat a ding le na innkuan a ding ina na let dingin ka deih. Tuni a kong kithawi itna sungah, Pasian itna sungah cih tawh tuni i phatna late zong kituaksa ing. Topa Kha Siangtho ina a tate a kizom ina hong hopih lai ngiat ta hen. A kul a le, a kul a le maw, den ciang ina pulpit tungah kong sap zenzen le mate. Hi na, tuni a kong piak nop message mimal khat kim tungah a tun ding deih lua mahmah ka hih man ina, tua hang hi kha ding a, tua tak ciang ina tawzang takin maw nong len toh leklek ding uh tua a hun zui ina ngen ding ka hih man mate. Tua lai munah a dang teng ina tuni pen i vekpi in i dingkhawm phot sin guai, i vekpi in dingkhawm phot sin ni ei. Na Lai Siangtho na tawi unla, i Lai Siangtho ding sim masa ni in maw. Late nambat 5 maw, Late tang 5, Late nambat 5. Late 5na panin ah 7na kikal sim ni in ah, i deihna bel 7na hi. I vekpi in ah simkhawm phot ni maw. Khatvei Topa lamah i antinate i thawng nadingin ah i Pasian kammal tungtawnin ah maw. Late nambat 5 tang 1 pan tang 7. I mukim hia leh Lai Siangtho ah pua lo zenzen i om leh hih lai screen tawh zong suak maw. A ngai mahmah in simkhawm ni leh guai, khat, nih, thum. Topa aw, kong paunate hong ngai inla, ka hong thumnate hong thudon in. Ka kumpi le ka Pasian aw, nangma tungah hong thum ka hih manin ka kikona aw hong ngai in. Topa aw, zingsang simin ka aw nong za a, zingsang simin nangma adingin biakna bawlin kong ngak hi. Bang hang hiam cih leh gitlohna lamsang a deih Pasian na hi kei a, siatna pen tawlkhat zong nang tawh a omkhawm thei ahi kei hi. A kisia thei mite nangma mit tawh kituak lo a, siatna a bawlte khempeuh nangmah in na mudah hi. Zuau thu a gen mite nangmah in na susia hi. Topa in mi thah nopna lungsim le mi khem nopna lungsim a neite a mudah hi. Kei ka hih leh a kicing itna kipsuangin na inn sungah ka tum ding a, nangma zahtakna tawh kunin a siangtho na biakinn lam nga-in kong bia ding hi. Sagihna a tawpna a ngaih mahmah in simkhawm lai ni, khat, nih, thum. Kei ka hih leh a kicing itna kipsuangin na inn sungah ka tum ding a, nangmah zahtakna tawh kunin a siangtho na biakinn lam nga-in kong bia ding hi. Amen. I deih mahmah Pasian kammal hih lai munah a kicing itna kipsuangin, a kicing itna kip sungah cih tuni-in ah hun tomcik khat la ding i hih manin tua lai munah dena kong cih i kisap leh i vei a thupha piakna zomsuak ding i hih manin mate. Tuna na Lai Siangtho na khesin inla mate, na Lai Siangtho na koih phot inla, na vei na takate na len sin o. Na vei na takate na len o. Hi in ah a thulu nuai-ah nong ciaptehsak ding un ah, a kicing itna kip sungah cih ahih manin ah, Khristian nuntakna pen itna sungah nungta, itna sungah khangto in ah, itna sungah a picingte hi hang. Itna a om nak leh i biakinn, i innkuan, i minam sungah i Topa lungkimna ngah ding hi hang. Halleluiah. Itna i lakkhiat lian a leh i Khristian hihna a limna khempeuh bei ding a, tua ahih manin ah Khristiante pen itna sungah nungta. Tuni-a i thubulphuh zaw ding cih leh Late nambat 10, Late nambat 5, tang 7na, a kicing itna kip sungah nungta in ah, a kicing itna kip sungah a khangtote hi a, a kicing itna kip sungah a picingte hi hang. Halleluiah. Tua ahih man mival tua sungah kuamah om lo hi. Tu-in ah khathak adingin ah hehpih takin ah na vei na takate hih bulphuh in ah, Topa itna bulphuh in thupha na pia inla, prophet na piuhsak ziahziah o. Na vei na takate ding thu ngen sin aw leh. Halleluiah, amen, halleluiah. Thu ngen o, na vei na takate thupha pia o. I Lai Siangtho sungah amaute thupha kideihsak uh a, thupha kipai uh hi ci. Note in itna lo buang, leiba na nei kei un na ci hi Topa'n. Tunin na vei na takate tawh na leibat pen, ka leibat pen itna hi. Itna hi, i leibat itna hi. Na vei na takate Jesu min in thupha pia in. Na vei na takate Jesu min in thupha pia in. A mailam dingte Jesu min in pulaksak khol in. Topa'n a hoih pen, a thupi pen ama mai-ah koih hi. Hori ma khara ma shila ma ko. Halleluiah, Topa zun khathak adingin, o, itna lo nga lei na kibatsak kei nong ci hi. Topa, ka vei ka takte uh adingin Topa, itna ka ba uh hi. Tunin tua itna, gamtatna tawh tua itna, o, thungetna tawh ka lak uh hi. Khat le khat Jesu na min tawh thupha ka kipia uh hi. O, nupi papite thupha hong pia in, pitek putekte thupha hong pia in, nungak tangvalte thupha hong pia inla, o, tanote thupha hong pia inla, naunawi ne lai naupangte thupha hong pia in, Sunday school naupangte thupha hong pia in. Halleluiah, hih zun khathak sungah Topa, hori ma khara ma shalama, mit tawh kimu thei lo, khut tawh kilawng thei lo. Halleluiah, nangma kiang pana pai daihna, nopna, suahtakna, lungdamna, khamuanna, cihtheihna, nopsakna thupha. Halleluiah, mimal khat kimte tawh Jesu min in tung ngiat ta hen. Ori ma khara ma shalama kuri mi shalama. Amen, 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 amen. I vekpi adingin Lai Siangtho thupha paina hong sim ning. Gimna na thuak ciangin Topa in nang hong en henla, Jacob Pasian in nangmah hong dal ta hen. Siangtho mun panin huhna hong puak henla, Zion panin nang hong panpih ta hen. Na biakpiakna khempeuh amah in hong phawk henla, na meihal biakna hong sang ta hen. Na lungsim deihna amah in hong pia henla, na geelna khempeuh hong tangtungsak ta hen. Khathak thupha ading kipsak zian khut beng khawm ni. Halleluiah. I Topa kammal kipsak khawm ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Khat le khat i kipiak thuphate Jesu min in kip ta hen. Sawltak Lai Siangtho sungah amaute thupha kideihsak uh ahih manin, a kikaihkhop sialsial in thupha kipia in thupha kipaih den uh hi. Halleluiah. Mohte phelkhamin ante ne khawm uh in ah, itna tawh vai khempeuh thu khempeuh vaihawm khawm uh hi. Halleluiah. A nei tuam, a nei lo tuam om lo, a neih bangmah tawi khawmin, an ne khawmin, tui dawn khawm uh a, a hau a zawng tuam, a gilkial dangtak tuam om lo ci ahih manin, tuni-in ah thupha i kipiak i vei takate khat thak adingin Topa Jesu min tawh kip ngiat ta hen. Na mai-ate, na nungate, na vei-a le na tate ngah taktak ding na hi ci inla, na piak thupha kipsak inla, maitai takin gen inla, tua tak ciang tusuk kik phot ni leh. Amen. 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 Ngah taktak ding na hi. Halleluiah. Jesu min tawh kipia thuphate pen kuamah in hong sut zo lo ding. Halleluiah. Nang mahmah zong na innkuan na bangkua dingin nang kamsang a dingin Topan thupha hong pia ta hen. Na mailam a dingin kamsang a dingin Topan thupha hong pia ta hen. Kei hong um un na kip ding uh hi. Ka kamsangte um un na kip ding uh hi, Topan ci hi. Halleluiah. Pasian um ding, a kammal um ding. Nang mahmah zong na innkuan a dingin, na mailam a dingin kamsang a suak na hih ding tuni-in ah kong deihsak hi. Halleluiah. Tua khempeuh na bulphuh ding pen Pasian hong itna bulphuh ding hi teh. Halleluiah. Tu zingsang phatna laisak laitakin Topa itna bekbek sa hi hang. Topa itna sungah kidiah hi hang. Topa itna i phawk nak le i kiphawk thu khat om in ah, cing lopi mah. Halleluiah. Tak lopi mah. Kilawm lopi mah. Hong itna hehpihna lianzaw ahih manin, nuntakna itna sungah hong nungtasak in, kilawm lopi mah in itna sungah hong khang totosak in. Halleluiah. Na up kei leh na manluite hong na en sin aw. Na biakpiak dan hong na en sin. Topan ama sung bek hi lo, leitung taksa pumpi pen mahmah zong hong khangtosak hi. Halleluiah. A foundation pen itna hi. Halleluiah. Itna. I Topa itna a kiciangtan lo itna sung hi. Tua itna sung mah ah kilawm lopi mah in, cing lopi mah in hong picingsak lai ding hi. Halleluiah. Khut bengin kipsak ziazia ni ei guai. Halleluiah. Halleluiah. Ta i hauh manin a kipicing hi lo, nute zong, pate zong. Ta hau ih manin nucing pacing cihna hi tuan lo a, zanin bel kigen hangin ah vaipuak a hau hi lel hi hang. Topa nute pate khempeuh thakin hopih ta hen. I ta hauh manin ei pen nucing pacing hi masa lo in ah, mate, ta nei nai lote zong khata tampi tak nei in, nu dinmun pa dinmun a zo tampi tak om veve hi. A gentehna bangin i sanggam RC pawlpite bang hileh zi nei lo uh hi. Phungzite in ah, brother ten zi nei lo hi. Ahi zongin ah nu bang taktak, pa bang taktak a a muang mahmah mi tampi tak om lel ding hi. I gen nop in bel bang hiam cihleh, ta i hauh zihziah manin, tu i hauh zihziah manin nucing pacing kituan hi lo a, nucin pacinna hi pen a tuampi hi lel hi. Tua mah bangin biakna sunga khangcinna, picinna, na makhat panpan hi leng, itna a kip itna sungah nuntakna, tua khit tak ciangin a khantohna, tua khit tak ciang picinna i cih zong Khristian i a sauveina, a tomveinate hi masa loin, itna foundation ah i neih ding a thupi hi. Halleluiah. Tua itna tawh hong kiteh ding hi. Tua itna panin hong khangto ding hi. Na makah gen pah ding hi leng, itna sungah bang hi ta, i ciat masa pen itna sungah nungta. Halleluiah. Tuni hih thum bekbek nang a ding ngiatin ciahpih ding cih pen ut lo mahmah ka hih manin maw, a dang hong gen lo ding hi. I Lai Siangtho simna ah Late nambat 5 tang 7na, kei ka hih leh a kicing itna kip suangin na suan bang, a kicing itna kip suangin ah na inn sungah ka tum ding a, nangmah zahtakna tawh kunin a siangtho na biakinn lam nga-in kong bia ding hi. Na makatna tua itna kip sungah nungta. Tua itna kip sungah a kialte mival om lo. Bang hang mival om lo? Nungta hi photphot. Halleluiah. Mival i cihte kuate hi ta? Misite ahi ve. I nuntak lai i ki-it mahmah hangin ah, i sih zawh ni thum ni li sawt leh hong it penpente zong ni nih ni thum ciang bel i luang kiangah tu zo ding a, ahi zongin ni 10 ni 20 sawt leng kuamah in ah i kiangah tu zo nawn lo ding. Bang hang? A si ahih tak ciang man nei nawn lo hi. Itna kip sungah, Pasian itna kip sungah a nungta nang le keite, Nuntakna a nei i photphot nak leh mival om lo hi hang. Halleluiah. Kei pen mival hi lo ing na kici uh, na kibeng khiaukhia inla. A ngaihzaw lai-in Jesu sungah val lo hi ing na ci uh. Amen. Amen. Cinna takna nei lo. Ei lam pan kian ding hi lehang, nuntakna i cih a thuk deuhin gen nuam hi hang. I Lai Siangtho sungah tawntung nuntakna le tawntung sihna ci om in ah, a nih tuak a bel kinungta. Hell khuk sungah zong kinungta veve ding in ah, a hiang Lai Siangtho in sihna gen. A hiang in ah, Johan a lian 3 a neu 16na i sim tak ciangin ah, tua Pasian Tapa a um mi khempeuh kisia loin a hin tawntung theih nading, nuntak tawntungna. Tua hi tak ciangah Jesu Khazih Gumpa le Topa ah i san lian tak ciang ei pen bangci, nuntakna a nei hi hang. Halleluiah. Nuntak tawntungna a nei hi hang. Tua hi tak ciang a masa pen ah i gen nop in ah, a kip Pasian itna sungah eite pen a nungta hi hang. Tua lai munah nungta i cihte munah a val om lo hi. A khangto om ding a, a khangto thei lo om ding a, a picing om ding a, a picing lo om kha ding a. Ahi zong tua itna kip sungah nungta i khit nungsang a val hi ngiat lo hi hang. Halleluiah. Tu zingsang a Bible study ngaih mah bangin silate zong tua sungah Jesu ading kilamdang lo hi. Boss-te zong tua sungah Jesu ading kilamdang lo hi. Tua hangin Galati sungah Jesu sungah i nuntak khit tak ciangin ah, Judah mi, Gentile mi, sila, sila hi lo, numei le pasal cih bang kideidanna om lo a, pum khat i hi ci. Halleluiah. Tua hi tak ciangin ah, a masa penpen ah a kicing itna kip sungah a nungta ahih manin, nang tua a kicing itna kip na suan nak leh Late latpa pen David hi. Lai Siangtho siamte nih Lai Siangtho a kan uh tak ciangin ah, a tungah pen Pasian in migilote a paktat lohna tang nih khong at kiau hi mate. Pasian pen migilote a khah khong vet lo, a hun tak ciang thu khen. Tu laitakah Kawlgam a thupiang khawng zong zani siamah dimkhek tawh kimu tawmcik ka kimuh leh, en bel za za thei khangin, a hiang, God is still on the throne hi den inah mate. Thu-um mite in Pasian maipha zongzong i hih manin Kawlgam thu-um mite inah Pasian maipha zon, Topa, Topa, ka gam hong damsak in cici manin, hong damsak in a cici a mite aw a zapan a damsak nadingin ah, aman bangteng sem ding ci ei khut sung hi nawn lo. Tua hi tak ciangah Kawlgam a thupiangte khawng zong Topa i phalna, ahih kei leh Topa i theih loh kal a piang hi lo kha ding hi cih kei bang um mahmah ing. Vatna khempeuh Topa minthanna hi ta hen. I miliante i thusim khawng kiphola kei ing ci ahi ve aman maw. Aman bel a min zong lo ngam ken Kawlgam paite. I mi tompa i thusim teng kiphola kei tua zinlin pen a sim thamin cimawh mahmah uh cih khat gen ahi ve maw. En zong video sung khawng man mu hi hang. I gen nop bel i mi tompa hi zenzen kei inah, i Pasian itna a gen nuam lua hi hang. I Pasian hihna a gen nuam lua hi hang. Bang hiam cih i Lai Siangtho simna sungah koih khong vet lo Pasian hi ei. Pasian le thusia khong om khawm thei lo. I Lai Siangtho simsin lecin uh hiah, lina simsin ni ei, tang lina, khat, nih, thum. Bang hang hiam cih leh gitlohna lamsang a deih Pasian na hi kei a. Hehpihtakin tang lina suaksak vok, khat, nih, thum, sim lai ding. Gitlohna lamsang a deih Pasian na hi kei a, siatna pen tawlkhat zong nang tawh a omkhawm thei ahi kei hi. Amen. I Topa hihna pen hong it den Pasian, a itna thuk lua mahmah ahih manin i omna tawng mahmah le zong hong ban lel hi ei. Thukin zai e, lamdang nong itna ci. A itna zai lua mahmah ahih manin hong huam zo nawn kente cih ciang hong huam teitei. Halleluiah. Tua mah bangin i Pasian pen a hihna, a itna thukin a zai bek hi lo, aman zong hihna dang na nei lai inah. Bang hang hiam cih leh gitlohna lamsang a deih Pasian na hi kei a, siatna pen tawlkhat zong nang tawh a omkhawm thei ahi kei hi. Gitlohna lamsang a deih vet lohna pen Rom sungah Khristiante nuntak zia ding thulu nuai ah mu hi hang. Siatnate siatna tawh thuk kik ngei kei un. Hong samsiate samsia kik kei unla thupha tawh thuk un ci. Gitlohna pen gitlohna tawh thuk kik kei unla, a pha gamtatna tawh bang ci ei ta? Gitlohnate a zo nai ta un ci. Halleluiah. Gitlohna pen gitlohna tawh thuk kik ding hi lo in ah, a pha gamtatna tawh zo ding ci. A yang i tel ding i Topa pen ama thukhenna tokhom ah a kipat cil a kipat a tawp dong tu ahih mana mate. Tua hi tak ciangah tu laitak Kawlgam a thupiang tuamtuam hi ta leh, leitung mun tuamtuam a thupiangte a kipan laisak lei-ah muan ding khat zong om lo, a kip khat zong om lo i cih pen, a kip lohna a kilat nadingin a kipte hong kip loh tak ciang a kip Pasian ahihna hong kilang ding. Topa minthanna ngah ta hen. Tua hangah Mangmuhna Lai Siangtho hong sim lecin uh thulamdang tampi hong piang toto lai ding. Hei, khuapi mi khempeuh in thupi hong sak mahmah, tenbaw khempeuh, sumbawl khempeuh, a khawlna, hauhna khempeuh a kidimna, hei, thakhat thu in latna ke mahmah in ci-in ah gen ding uh hi ci mawk ahi ve. Tua pen mittangah kimu lile ding. Kua khuapi ding hiam cih bel en thei khang, Pasian in thei hi. Tua bangte a pian tak ciang Topa pen amah a thukhen zum, a thukhenna tokhom tawh a tu hi a, ama hihna kilatkhiatna hi mawk hi. Ama hihna kilatkhiatna hi mawk hi. Tua ahih manin ah Khristiante i nuntakna nambat khat, den a i cih mah bangin a kicing itna kip suangin ah eite a nungtate hi hang. Halleluiah. Suang cih tak ciangin ah tua i suan, i up, i kingakna cih lamin zong kigen thei kha ding hi mate. Hi na, ei lam pana phatna, hoihna, biakpiak zawhna, piakkhiat zawhnate a suang hi masa lo in ah, tuni-in i gen nop Topa hihna hi. A kicing itna kip a suang. Halleluiah. David, Kumpi David pen a nuntakna telcita tel ding hi hang. Amah zong perfect het lo hi. Nung kha in ah, khathak in ah a perfect lo teng simsuk hi hang. Tuate lak zong amah zong khat in kihel mate. A kicin sitset manin ah Pasian midikin pomin mihoih in sangin ah kumpi ding a teel hi masa lo in ah, Pasian in ama cihtakna le thumaanna, ama itna bulphuh in ah David a teel hi. Halleluiah. Tua a teelna a telpa in ah Late hong at in ah, kei ka hih leh ci. A tunglamah bel bang hang hiam cih leh gitlohna lamsa a deih Pasian na hi kei a, siatna pen tawlkhat zong nang tawh omkhawm thei lo ahi, tawlkhat zong omkhawm thei kei hi. Ngana ah a kisia thei mite nangma mit tawh kituak lo a, siatna bawlte khempeuh nangmah in na mudah hi ci. Tua hi leh David in a gen pen Pasian a thei lo migilote, Pasian a thei lo mimawhte a genna hi in ah, ahi hang amah Pasian maipha a zonna ah ama suan pen tua migilote sang kei hoihzaw ing ci a suang hia? A suang hia? I Lai Siangtho i mu hia? Tua Pasian i zakdah, Pasian in siatna bawl khempeuh nangman mudah ci ahi ve maw? Pasian i muhdahte sang kei hoihzaw ing ci-a ama mihing hihna kisaktheihna tawh aman a at hi lo hi Lai Siangtho. Khatvei in sim kik leng, a kisia thei mite nangmah mit tawh kituak lo. Ei zong ka mit tawh kituak kei ve aw cih tam mahmah hi ve mate, piangthakte. Ka mit tawh kituak kei, ahi dan limlim. A aw limlim, ka bil ah thalkiat a cih khawng om thei mate. Tunin Sia Lian Bawi aw thalkiat lo ding Kha Siangtho hong huh ta hen. Thalkiat mawk le ei kideihsak mah, amah pen bel thupha suak het lo ding mate. Hi in ah, tua hi tak ciangah Pasian bil ah thalkiat, huate aw bang hang Pasian mudah, aman kih. A kisia thei mi, a kipasakte nangma mit tawh kituak lo. Siatna bawl khempeuh nangmah in na mudah ci. A hiang tua khit tak ciangah gukna, ai, gukna zong pai lai, zuau pai lai. Zuau thu a gen mite nangmah in na sutsia hi. Topa in mi thah nopna lungsim le mi khem nopna lungsim a neite a mudah hi. Mudah nih vei bang hong tungsuk. Zuau gente sutsia hong tungsuk. A hiang David in le sagihna kei ci. Mi tampi takte nuntakna a gen ziahziah khit ciang ei bang hi leng, hi Sente, hi Malai ute mahmah, hi Sabate, Hih ahte cih mah nei kei ve mate. I kim i pam ah nei tam cih taka tam mate. A Zomite lakah zong, ahih kei leh khamtung lakah zong, tawngpai lamte cih mah mate. A sak lamte, a lai lamate, khuapi ate, khuata ate tampi tak khen hang hi. David in zong hih lai munah a genna munah a dang teng i nuntak zia, Pasian tawh amau a kizop zia, Pasian i muhdah mite ahihna gen kei in ah, ahi zong a kisak theihpih a suan banga le ute naute. Sagihna, kei ka hih leh a kicing itna kip suangin ci ve aw. Halleluiah. Khut beng ziazia dih ni, tuni-in a i suan ding Topa itna kip hi ta hen. Amen. Ken amah sang sawma khat tam pia zaw. Ken amah sang ka mission sum tam zaw. Amah sang ken piakkhiatna an vah ngun zaw mate. Ken amah sangin a mite an ne ding sam ngun zaw. Cihte i kisak theihpih le i kisuan hi kei henla, i suan hi kei henla, a tawntungin Kumpi David mah bangin, Kumpi David i at ahih takte maw, kei ka hih leh a kicing itna kip suangin. Halleluiah. I hawm beng kheukheu dih ni. Kei ka hih leh a kicing itna kip a suang ka hi hi, ci ni aw. Ci khawm ni maw, khat, nih, thum. Kei ka hih leh a kicing itna kip a suang ka hi hi. Tua itna hangin a nungta ka hi, ci lai aw. Tua itna hangin a nungta ka hi hi. Topa minthanna ngah ta hen. I vekpi in ah i nuntakna a kibang hi. Mimawh kimlai, midik i tanna, mi siangtho i tanna, a degree a sang zaw a niam zaw tuam om loin, i vekpi in photphot in Pasian itna kip sungah a nungtate hi hang. Halleluiah. Tua le a nihna ah, tua itna kip sungah khangto dingte hi hang. Amen. Khangto ding. A chiat tampi tak hong pia nuam keng, Lai Siangtho tang zong, a hangin a kong telsak nop penpen a itna hi. Gupngah nading ciang bek a itna hi loin khantoh nading pen itna tawh kisai hi. Halleluiah. Itna tawh kisai hi. Bang hang a ompihna, tuni pen ken a ompihna hi na kong gen nop zawk. Tu zingsang hih lai mun ka bok dildel le Topan tua tawh hong laihsak hi dingin ah lamen ka hih man hong gen hi. Ompihna zong ka tuat tuat tak ciang a tawpna manpha i sak pen Topa hong itna i phawk hi lel lo hi hang. Halleluiah. Nong ompihna kei a dingin kicing hi ci ve maw? Dam lopi mahin Topa nong ompih. Lungdam ko zo. Halleluiah. Leibatna sung mah i leiba kiloh nai lo napi in Topa hong ompihna hong kilang ahih tak cianga lungdam Topa hong kosak thei hi. Gam thumna tung nuam mahmah, tung nung tung zo nai het lo, a kum 10 bang tawngten kei napi in Topa ompihna nang le kei thupi lo mahmah ahih man lungdam hong kosak zo veve. Halleluiah. Koi sungah? Amah hong ompihna sungah. Tua hong ompihna sungah man bang hong phawksak, hong nusia ta, hong pampaih ta hi lo in ah, it cih takah hong itna hong phawksak hi lel hi. Halleluiah. Tua ahih manin a kiciangtan lo Topa itna sungah eite bek a khangtote hi hang. Halleluiah. Na khantoh nadingin theihna bek na suang kenla, tua suang zang suksuk suak ding hi cia maw? Theihna bek na suang kenla, itna na suang in. Halleluiah. Sia David Lian No in zong hong nusiat in ah, i siate pawlkhat in zong, Sia Mungpi in zong gen ngei zelin thei nidangin, nang dinmun lianah Jesu a ding ding hileh, a gente nang, nang piahtana khat phisin ding ni. Nang mun lianah Jesu a ding ding hileh aman bang a ci tam? Deihtel ding khat hong om ta, na mai-ah nasep man a mun koi lai tel zaw ding ci ahi zong, ahih kei leh tu laitak i la pawl mahmahte danin mate, kha kunkun zaw ding maw, mahinawt zaw ding, samsiat zaw ding maw, thupha pia zaw ding, gensia zaw ding maw, thu ngaihsak zaw ding mate, huh zaw ding maw, laksak zaw ding cihte a kipan, tua khempeuh pen picinna khantohna zong hi kha ding a, tua khempeuh i a foundation pen itna sungah kidah itna pana i khansak nak leh i khantohna hong man ding hi. Halleluiah. A simple mahmah tawh kibang napi in, a thei khempeuh, a pil khempeuh, a siam khempeuh tua itna sungah khang lo cihciat hi. Ken bel gen zel mate, Kawlgam sunga sihna manna i tuahte khasiathuai mahmah, kiging het lopi khawng a bom khawng kikhiat ngiatngiat. En Japan gal khawng i gengen pen Japan gal sanga suksia zaw mate. Japan gal khawng pen amau galkap le galkap a kido hi lel in ah mataw, tampi tak buai khol lo ahi ve. Ahi hang Kawlgam bangah i tuah thute khawng i ngaihsut tak ciangin ah, Pasian in i bilah bel thalkiat mahmah ding kei bang lamen mahmah hi maw. Tua khit tak ciangin ah Pasian ah tawh kituak lo ding, amah tawh tomno sung omkhawm thei lo ding, tua bang thusiate maw. Tua hi tak cianga Tu laitaka tua bang a vaihawm, Kawlgam bek hi kei, leitung bup hi ei. Nung deuh in ah Russia le Ukraine galkapte kibawlsiatna social media mah i tak ciangah a kua pen i bawlsiat cih zong kithei zo lo. A mangte mah man zong thei zo lo, a comment ten maw. Tu tak ciang zuau tam lo ta i cianga aina. Ken ei namneute khong bek tua dah kibawlsia thei ding sa. Amau Russia cihte khong leitung a bup a mi minthang ah mi picing mahmahte ve, Ukraine te khong. Amau zong eimah tawh kibang lai. Zun khong kipek le kilawm sa ing. Ai ute naute, tua ka gen nop pen maw, itna sunga khantohna a gen nuam lua hi ngei. Theihna bek thupisakin, sinna bek thupisakin, ei, tua i khak leh i lawmte pen mihai hi peuhmah lo. Ei khong nak hai muh lo ding kisa. Pasate khong bang aina. Pasian nasemte khong bang tadawngsa bang mu lel ding ahi ve. Amah bang hang sum ah patau lo hi pah phot nam a khat. Pilna ah patau lo. Inn le lo gam ah amau patau lo. A kisap uh om lo leitung a dinga. Ahi hang itna sungah a khangto hiam? Itna sungah a nungta uh hiam? Itna hangin nungtate ahi hiam? Tua itna sungah a nungtate pen itna sung mah a khantoh ding hi a, itna sung mah a picin ding pen i Topa deihna hi ta zen. Halleluiah. Hih teng thum sungah khathak a dingin ah, nambat khatna i kiletkhan ding bel kei pen Pasian it hi. Itna hanga nungta hing, tua itna kipsuang ka hih manin a hoih lopi mah, a cing lopi mah, a kilawm lopi mah it a ngah hing. Halleluiah. Tua na nuntakna hong nosuaksak den ta hen. Tua na nuntakna hong phong den ta hen. Na tuntunna mun hong samkik den ta hen. Na khuak na thupisak luat ciang ahi ve, biakinn khong na tun zawh loh. A khauh lua hia tua? Itna na bulphuh lecin maw, biakpiakna khong nuamsa semsem ding hi ci. Zongsang semsem ding hi ci. Na khuak na bulphuh le maw, pulpit ah thugen teng zong na kawk kiding tam lo ding. Ko ka cih nai lo, ei bel thu leitungah tam lua. Amau a nuntakna uh a gensia nading na tam peuhmah. Kicinna bek kong bulphuh ding hi lehang, ei nangawn hong thadahsak kha ding uh. Mi hangin a buai lo ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Pasian sungah na khangcinna, na kizopna, na nuntak khit tak ciangin ah, na picin ding pen Topa deihna, na khantoh ding Topa deihna, na picin ding pen Topa deihna hi. I tate hong khangto ding, a picin ding pen kuate deihna hi ta? Nu le pate deihna hi. Pawlpi sia siamahte in, pawlpi khangnote, Sunday school naupangte a khantoh ding pen siate deihna ahi ve. Tua ta ciah thucin thutang hong kisung in ah, khat veivei za nuam ngei ta le ciah hong kigen teitei in ah, khat veivei ning ta le ciah hong kithun teitei in ah, tua khempeuh pen bang lamah na sang ding na hiam cih leh, itna sungah a khangcing ding ka hih manin, itna sungah nungta ka hih manin, itna sungah ka khantoh theih nading, itna sungah ka picin theih nading hi cih lamin na lak nak le nang a ding a metna piang ding. Halleluiah. Itna na bulphuh in. David kumpipa in ah, tua banga Pasian a muhdah mite, Pasian a suksiat mite na kim na pam ah tam lo kha ding hi. A iang Lai Siangtho siamte a kan tak ciang hoihtak na ngaihsak lecin, David in ah amah pen amau sang hoihzaw ing ci-a a kiphatsakna a hat hi vet lo hi ci ngiat. Khatvei gen kik ning ei. David in ah hih Lai Siangtho a at pen a masa Pasian muhdah, Pasian dan piak, Pasian thukhen, migilo zuau gente a kipanin ah mi hoih lote i thuakna hangah a lungdam man leh, ahih kei leh amau hangah kei pen dik zaw ing, amau hangah kei pen smart zaw ing, gamtat hoih zaw ing ci-a Pasian a at hi lo in ah, Pasian itna tung bekah kinga liuliau in a at hi ci ngiat. Halleluiah. Khristiante khatvei hong thanemsak thei pen Khristian lote zong hi lo hiam mate? I boss te khawng ei sang sikan nei zaw hi ven na ci uh hia, Pasian nei lo napi in. I naseppihte khawng thuman zaw peuh e khat veivei. Ut het lo mate, Grab hawlte khawng thuman na sa uh hia? Ei bel tawm ni leh, phamawh kei, ci nuam, tua tul kei, tua dan hi lo hia khawng ci kici nuam pian mate. Amau pen hi ciatciat. Thu um lo mite nang sang kei sang a hoihzaw tampi tak mu ni ci ei, David mah bangin. David zong hih lai munah amau sang hoihzaw ing a ci tuan lo. David sang bel hoihzaw kha ding. A iang a thupi mahmah bel a lungsim puak uh man lo. Lungsim puak man lo. Zuau thu a gen mite, nangmah in na susia hi, Topan mi thah nopna lungsim le mi khem nopna lungsim a neite mudah ci. A kisadeih mite nangma mit tawh kituak lo a, siatna bawlte khempeuh nangmah in na mudah hi. A tungah lina, bang hang hiam cih leh gitlohna lamsang a deih Pasian na hi kei hi. Siatna pen tawlkhat zong nang tawh omkhawm thei kei hi ci. Tua leh David in siatna bawl lo maw? Tua leh David in mi khem lo maw? A tunga simsuk daudau teng amah zong a awk peuhmah sia. Mi thah nopna lungsim le mi khem nopna lungsim a neite mudah hi ci hi ve. A taktak a ngai gen taktak ding amah zong a pai ve leh. Mi a that sia mate. A mawh nop manin zuau a gen sia. Ahi hang ute naute, David mah in a kitamzan lungsim, kisik kik manna man takpi tawh Topa kiang a zuan mite Topan nawl khin ngei lo. Halleluiah. Itna sungah nungta lo i cihte in tua mawhmaina cikmah hun a kam uh pan pusuak ngei lo ding. Amau a theih zong thei lo. Zong za lo, pawlkhatte a zak zong za ngei lo. Eite bel za, thei, um, sang i tak cianga zingsang nunglam a kaih pen bang ei ta nu dim, a tangtopna pen bang i pak a le. Ai lo, tua lo pen, tua Gallium sungah pen ka lametna kip semsem, maitai sakhawm sin dia khat nih thum. Ka lametna kip semsem, ka lungmuanna kho semsem. Hoihna tawh nisimin kei hong zem. Hih thu ka san nungsang, kei sungah hong dim semsem, ka tel sem. Tua David i gen a mailam a tengin hih thu amau thei lo. Kizom kha lo, kimemat kha lo, kisikkikna cih khong amau thei lo. Ka gen nop bangin bang, na kim na pam a mi tampi tak sangin na hoih tua, na hoih zawk tuamna tawh Pasian maipha mu ding hi lecin, nang mahmah in zong um zo, na up zawh loh hun hong min kha inteh. Bang hang hiam cih amau thupha ngah mah ding hi cin mi na piak hun tam mahmah kha ding hi. David zong tua mah bangah amau sang kei hoih zaw tua a ci hi masa loin, ahi zong amah a mawhna kiphawkin Topa tungah kipulak in ah tua itna kip a nei Pasian in nang mawhteh ci-in ah lawnmang lo, suikheh lo, lawnmang lo, it teitei ahihna, Pasian itna kip a mansuang hi. Halleluiah. Tua itna kip tungah amah kingah hi. Halleluiah. Na kingakna, na khamuanna bang, na lungmuanna bang, ka lungmuanna khat om cih hong la sai ve maw? Tua hi leh tua nuntakna sungah na lungmuanna hong pia ding pen bang, na auhchihna lot loh ding thupi sa hi. Halleluiah. Mihingte auhchih kilot thei cih ahi ve maw? Gam nihna hong tun tak ciangah kiphawk nawn peuhmah lo. Kei bang thusuak khat ngah ka hih ciangah nung in ah ka kisil kawmin ka khuapihte toto ka hi ve. Nidangin i khua misi khat a om nak leh singkhuah khat antanghai khat kipia hi lo hiam? A thulu pen singkhuah khat le antanghai khat ci-in at e ken. Khuapih milian ahih leh tua tawh gal zo lo ding maw? Singkhuah khat tang pek khat, Malaysia te bang, antanghai khat tang pek khat. Tua bangin a kipanpih khawm liailiai hi lehang, khua le tui sung khatah mate, cimawh meigong takah daipamten nuam a sak le tua khua pen a nuam hi ziau hi. Halleluiah. Cimawh meigong takah daipamten nuam a sak le pawlpi a nuam hi a, a hau teng, a pil teng, a siam teng khawng hi a, hong bat tak ciang Pasian a tawh hong kigamlat ciaiciai hi ta ding a. Tuni-in ah itna bulphuh. Halleluiah. I thungetnget teng ko khuaten zong a ngah kha ding hi maw ka hi. Halleluiah. Thu i nget khopna pan Topan thu hoih hong piangsak e. Thu hoih lo a ngaihsunte Topan deih lo hi ven maw? Topa tawh na kizomzom lai, na a itna sung na kidiahdiah lecin na sung pan thu hoih hong piangpiang ding hi lel ahi ve. Halleluiah. Topa tawh na kizomzom in. Na itna tel zaw sem nuam ken, na sian hoih nun makaih lan Topa hong dim lai ve cici ka hi ve. Hong dim lai, hong dim lai, na itna hong telsak lai, tampi ping telsak lai. Bang hang hiam cih leh tua itna ka telna zahzah in ka nuntakna hong palhsak ci ken tel lua. Halleluiah. Tua itna in kei hong lungdamsak, tua itna in kei hong thasak, tua itna in kei nisimin hong puah, hong zem. Deng a lasak a tang nihna bang hi ta? Hih thu ka tel nungsang lo zaw deuh pen, ka lametna kip semsem, ka lungmuanna kho semsem, hoihna tawh nisimin kei hong zem. Hih thu mah khum pen sang, hih thu mah ngaih pen sang. A khum penpen khuaizu sang khum zaw lai. A khum penpen aw na zak den le na nuntakna hong limci ding. Bang hanga gen thei ka hiam cih leh naupangte bek nangawn zong gitlohna, vansuksiatna, kua cartoon ka khong tawm ve ensak o. A phone laksa le cin, hei, ci pah lian ding ahi ve. A zak a muh in a influence zawh zen dan pen. Tua hi leh Pasian mite in ah Topa itna, Topa hehpihna tampi tak tua itna a nungta hi ve hang. I khantoh nadingah tua itna sung mah pai in ah tua tawh a kidiah hi lehang, i naupangte thuak zawh lo ciang thuak ding e, phutphut in ci a gen kei ve maw. Ahi hangah a zak le a muh in na lungtomsak, na thuak zo losak ahi ve. Topa itna sung kidiah a diah lecin, nang pen tui sungah i diah tak cianga i ut bangbanga kipei thei mate, tah cihcih in ah. Tui sungah i diah kei a leh diah lohpi in lo khawng a va kuan dingin buk khawng va lam lehang khatvei pei leng hong kitan leuh lel ding ahi ve maw. Na nuntak tua kitan leuhte picing cih bang om thei dia mate. Ka nuntakna, na nuntakna thuak zo lo, nungzui zo lo, thumang zo lo, nu le pate aw ngai zo lo, ei thu bek thupi sa cih pen tah cih a keu mahmah tawm ciang a kipei le a kitan tawh nuntakna tawh kibang ahi ve. Tua tah cih bang hang a kitan leklek hiam cih leh tui sungah kidiah lo hi ven. Ama i nang sinlai nang bang diah duai nuam tuam e ci lo hiam ate? Lakam in maw taw. A nang pen tui sungah kidiah tak cianga duai ahi tak cianga a neipan, a neiten, a lemten a utna munmunah a zat theih mah bangin utna munmunah kizang thei lo khat pen nang manpha hi lo ahi ve. Nang utna munmunah a zat theih, a tunglam a hennop le hen, a sual kalte a hennop le hen, a hennopna bangmah a zat theih pen a nang lempa adinga man, amah nang manpha a suak ahi ve. Nang le kei zong Jesu sungah i nuntak khit tak ciang Jesu adinga a man nei ding hi ziau. I product pen Jesu product. Halleluiah. Tua hi tak cianga ama sungah i khantoh nading pen theihna bek hi lo, khuak bek hi lo, a thupi mahmah pen ama itna ngiat sungah i kidiahdiah ding thupi hi. Halleluiah. Thupi sa le khut beng kipsak ziahziah ni. Amen. Amen. Na kidiahdiah lecin nang idea lopi khawng idea hoih Topan hong posak ding. Siatna pen siatna tawh thuk kik ding hi kei ve aw ci-in a thu bek ngaihsun leng maw, i thuk hoihna tawh thuk zo lo ding hi hang e. Ahi hang tua itna sungah na kidiah lecin samsiatna pen samsiatna tawh thuk kik lo ding ci-in a thu ngetsak zo ding maw, lehdo zo ding mate. I tate bek pan zong kithei mahmah hi. Khat veivei i hul pian ciang ai kei le na hoi pian ciang i tate pen hih lam a pai ding sa, hih lam manlang zaw hi mate. Ei na duai mahmah pen Topa sungah na kidiah hi lehang hong pai. Siansuah kul le siansuah ding, thupha piak kul le thupha pia ding, hilh a kul le ngak zo ding hi ve. Sia, i siapa Tha Sia Dang Khan in bang ci zel ei ta guai, nupi papite a dingin na heh le hilh ken, na hilh le heh ken. Suya siapa nial ding hi leng, tua bel thupi mah na ven sia, heh i tak cianga cih lo phamawh hi ve mate. Heh khit tak ciang kipaukuai ve, ai na leh. I paukuai khit tak cianga sep loh ding teng kisem, pau loh ding teng kipau, ai na leh. A nungah lepci taka i lepkik zawh, i khangtawna zong lepkik zawh nawn loh ding hong poi na khoih thei. Nungkala i lai Bible study lei neu mahmah. A neu mahmah hang mang ita, a le mahmah. Kici ven maw. Sia Dang Sian Ngai man la phuak mate. Mite gensiatnan na lei zang nawn ken, midangte kiangah Jesu itna bek gen ding. Topan a bawl hi, Pasian phatna ding bek hi e. A neu mahmah na lei kikem pha in, hong bawlpa Pasian phat ding manpha mahmah napi, a bawlsa mite zong samsiat kha thei zel e. A neu mahmah hang, a Mangpu bang kawk se. Mai ngap kai tak cianga, zani i nang hawina thu na ngen ung maw. Topan dam siang sisetna thupha pia ta hen. Amah zong, aw, i khomkhom a haksatna kituak cih Mangpu tungtawna zong tel ing maw. Ina, Topan hong dinpih ding. Halleluiah. Topan paipih ding. Ko zong khitui luanga, ka zi tawh thu na ngetsak, amah zong ka khitui luang. Topan pen i tuah thute a mu lo hi vet lo, mu lua. Tua ciang a mupa sungah kidiahdiah ding hi mai phot ve aw. Halleluiah. I haksatna bek focus in, i piatna bek focus in, innkuante tawh kizopna, i natna, i lamet beina, i leiba bek en ding hi leng, a tawpna khau khong hong suak mai thei. Mate, khau khan bia vo khong om mai thei ve. Tua lamte focus in Topa itna sungah kidiahdiah leng a laisai. Nu Sente, nupa na om uh hia, Nu Sente, Pa Tuangte om mate. Pa Tuangte Topa'n thupha hong pia hen. Malaysia a dinga pen sum tam mahmah, tu laitak bang mate i tuah thute khawng. Ei a tuak ngei loten thakhat tua tuak kei bang ama tuk lian ning kai ve, tua zah tuak kei leng maw. Ka zakzak le na tam lua e maw, Malaysia sum vai pen. Hi na. Hihte khempeuh zong, hihte khempeuh zong bang pan hong kipan hiam cih leh, khat zawzaw hi ngel ding hi. Pasian itna kip sungah nungta lo zong hi mai thei ding. I nuntak loh man zong hi thei ding. A nihna, Pasian itna kip sungah nungta khin napi hangin ah, tua itna sungah ei khangto nawn lo, aina leh kidiah nawn lo, pai nawn lo kha zong hi mai thei ding. Piangthak pipi mah zong mi kikhem thei lai mate. Mi haksatna, mi hamsatna ki-it thei. Ahi zonga thupi mahmah bel, David tungtawn i sin ding bel, kiniamkhiatna mantak tawh i zat hun un ah Topa'n hong pom ding hi ta zen. Halleluiah. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Tua hi tak ciangah tuni-in ah sau lo ding i cih leh sau teitei, sau teitei zel mate. Nai na cing vat hi ven, bangci peuhmah ding. Kha thak a dingin tuak i kipiak nop message. Ken saupi tak kong gen hang, kei deih dana zong hong thun thei lo kha ding hang a maw. Kha Siangtho in bel nang sungah nungtasak thei hi. Halleluiah. Hih thusim na tel nak leh na lungkia ngei lo ding. Na lamet bei a om le a tawpkhawk tung ngei lo ding cina. Kha thak sungah Topa'n tua itna tawh na nuntakna hong limcitsak ta hen. Na kidiahdiah peuh lecin duai cihtak a duai ding na hih manin na nuntakna hong palhkhia ding a, hong gahkhia ding a. Halleluiah. Customer neite, boss te, sumkhek semte, sai neite, na customer te nang muh ding ka hong ngaklah leh bangci mawk ding. A lawh, na lawhcin ding a kipan ahi ve le. Halleluiah. Malaysia khong khat vei pai tak ciang thudon vet lo cai. Kimuh kik ding. Khat vei khit tak ciang a kum tawn a ding mangpha kipai thei ve maw. A lawhcin nading amah le amah a dah khak ta nai ve leh. Nang Topa sung na kidiahdiah peuh inla, sum bek thupisak kei inla, sum le pai vai tawh hong pai in mite khawng tua Pasian kammal bang na hawm sawn thei in. Aw, tua zah dong nang haksa hi zen maw cin, thu khawng na ngetsak thei lai lecin na sipuai tua zah sang zaw Topan hong lamto lai ding. Halleluiah. Na kizop pia hi ve tuate. Sumkhekna tawh messenger tawh a kizom tampi tak om ding. A sum bek tawh a kizom ban kingaihsun kei inla, nang Pasian mi hi teh, halleluiah. Manpha hi teh, na kammal khat manpha hi, na lai-at khat manpha hi. Kuamah thei lo kalin na lai-at khat tawh nis na nui hiuhiau thei hi sun thapha in. Tua ahih man sum vai tawh na kizoppihte a ding thupha suah in Topan thupha pia ta hen. Hih kha thak a ding thupha kipsak ziazia ni, khut beng ziazia ni guai, halleluiah, halleluiah. Itna sungah nungta khin teh, itna sungah khangto in. Tua itna na bulphuh den lecin midangte tawh na kizopna zong tua itna na mah tawh, itna veina tawh na hih lecin, a sum bek mu lo ding, a lawhcinna bek mu lo ding, a daupaina bek mu lo ding. Midangte itna bulphuh tawdap tawh na sem peuh lecin, na sepsepna munah Topan thupha hong pia ngiat ding mate. A tawpna itna sungah picing cia i gen mate. Jesu in bel amah tawh i kimuh mateng i phaktan ding tel lua ahih manin maw. Paul in zong dal limlang bangin mu pan hi hang. Amah tawh maitang kituah i om tak ciangin ah mate, ei pen perfect suak ding hang a, ahi zongin ah tu laitak pen ei pen a dinkhawl thei lo hang a, a mainawtte hi hang. Tua na mainawtna sungah June kha thak sungah Topan na kimuhpih ngei lo, na kimuhpih sasate in amah tawh na kiho tak ciang, message hong na kitek tak ciangin ah a lamdang ngiat, nang sungah Topa ompihna mu ngiat ta hen. Tua pen tuni-a kong piak nop Topa ompihna, Topa ompihna a thuk zaw ka ngaihsut lai leh itna hi mawk lo hiam? Halleluiah. Nang tawh a kimu khat in Topa itna na khansa ding hi mawk ahi ve. I Topa minthanna khempeuh tang ta hen. I vekpi in ah dingto ni ei. Makaite hehpih takin a mai hong pai unla, nekkhawm piang huh dingte maw tawh. Upate in ah nekkhawm hong hawm ding uh a, tua sungin a phatna la khat sakhawm ding hi a. itna sungah kibiahkhawm ding. Hun tomno i Topa Jesu, i lungsim, i kha, i pumpite ama lamah, amah hun pia ding hi hang. Amen. Amen. Halleluiah. I Topa Jesu in a nung pen pan a mai pen dong ahi zongin, inn tunga omte, lai sungate hong hopih hi. Hih la tawh hong hopih hi. I Topa kamkhong a nemte i lungtang tawm panin ah respond ding hi hang. Halleluiah. Amen. Amen. Halleluiah. A ngah kha lo i om khak leh hehpih takin ah khut na lam un maw? I vekpi in ah i ngah kim leh. Kei ka hih leh a kicing itna kip suangin na inn sungah ka tum ding a, nangmah zahtakna tawh kunin a siangtho na biakinn lam nga-in kong bia ding hi. I Topa Jesu nang le kei a dingin ah Hong it takpi ahihna, uphuai sanhuai, uptak santak, kingaktak ahihna. David kumpipa mah bangin kei ka hih leh a kicing itna kipsuangin a cih mah bangin ah, a suantak, a kisaktheihpihtak, a uptak mahmah a sisan manpha hong buakhia. I mawhna samsiatna khempeuh singlamteh tungah a pumpi mahmah tawh hong puaksak. I Topa Jesu in tua thuaknate telin phawkin ama itna sungah i kidiahdiah ding hong deih a, tua tungtawn i nuntakna limci semsem, picing semsem in i sanggam i u le nau, i nu i pa, i zi i tate adingin thupha suakin, i Khristian pi mipihte adingin mi manpha mi man neite i suah nadingin itna lo ngal lei na kibatsak kei un hong ci a, tu laitak na vei na takate tungah na bat ka bat ahih leh gensiat kosiat hi loin it ding na bateh i Topan hong ci ahih manin, ama deihna mah i nuntak zawh nadingin hihte na phawk zelzel unla, na hih zelzel un, na zangkhawm zelzel un, kong itna sungah na kidiah un hong cihna hi. Tua ahih manin ah i vekpi in ah hong khawm ding hangah i nek khit tak ciangin ah i vekpi in lungdam kohna nei vet in ah, na hong inla, tua khit tak ciangin ah balkham inla, na lungtang tawng panin ah lungdamna tawh Topa lungdam ing, kei adingin nong thuaksakna, nong sepsakna ci-in ah i Topa pumpi na phawkna in ah lungdam kohna tawh zang in. Hong leuleu inla lenggah tui. Na mawhmaina ka mawhmaina hi. I Topa lungkimna i ngahna hi. I Topa Jesu sisan manpha i phawkna in ah zangkhawm ding hi hang. I vekpi in ah Topa itna hang lungdam ko khawm ziahziah ding hi hang. Halleluiah, Topa Pasian lungdam ung, nuam ung Topa. Kote adingin singlamteh tungah nuntakna pumpi hong kipia in, a si manpha hong buakhia in ah, aw samsiatna, kosiatna, aw Topa Pasian cilpih pangbetna hong thuaksak in ah, a pumpi mahmah tawh kote thukham zuihlahna hangah samsiatna hong puaksak in, midik in hong sang in, mihoih in hong sang in, a kilawm lopi mah, a cing lopi mah mi siangtho hong sang in, thuphate hong pia in, a ban a ban tuni dong hong kizomsak lai. Itna sungah hong nungtasak in, itna sungah hong khangtosak in, itna sungah hong picingsak ding Topa na tungah lungdamna kong ko hi. Halleluiah, halleluiah. Na vei na takate na len inla khatvei tuni thupha piakna tawh i hunte phatna la khat i sak sungin itna lo ngal lei na kibatsak kei un Topa in hong ci hi. Na vei na takate tungah na bat pen it ding hi. Ka bat pen, ken kong bat pen it ding hi. Sia siamahte, pawlpi mite tawh, upa makaite tawh kong bat uh itna hi lo hiam? Tuni in khat le khat i mawhnate kimaisakna i lahna in Jesu min tawh thupha kipia in, na kim na pam ah na vei na takate len in, i Topa in i vekpi a kibang mawhmaina hong piaknate phawk in, na vei na takate nang hangin suakta ta hen. Kisuannate nei kei ta hen. Amen. Halleluiah. Amen. Na vei na takate zong Topa'n tua bangah it ahi. Oh, nang tung tua itna na vei lam na tak lamahte tawh luangkhia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. a kimu thei lo thuphate itna hang Topa hong sangsak ta in. Itna hang ka kilawm lam hong um zosak ta in. Amen. Deidan nei lo hi, sala nei lo hi, lamdang lua hi. Nong itna la nei lo hi, sala nei lo hi, a kicing itna. Nong itna. Nong itna. Topa na sante hi hang. A nung pen pan a mai pen dongin inn tungate lai sung pan a kikhawmte, hong kikhawm zo lote i vekpi a Topa sante, Topa itte. Itna Pasian. Topa in note thupha hong pia-in hong kem ta hen. Amen. Topa in note tua maitang hong tangsak in note hong ompih ta hen. Amen. Topa in note tua maipha hong pia henla, note tua nopsakna hong pia ta hen. Amen. Topa na tungah lungdamna hong ko ung. Na itna sungah na tate adingin a kimtakin hong koihsak, hong nungtasak, hong khangtosak, hong khangcingsak, hong manphasak, hong gahphasak, hong palkhiatsak Topa na tungah lungdamna kong ko hi. Amen. Hih thupha a neu bep a lian pen dongin lai sung pan a kikhawmte a kipan, inn tua Sunday school naupangte ah, inn tua tute a kipanin ka vekpi uh tungah June kha thak sungin ah hong kip ta hen. Amen. I Pa Pasian hong itna thupha ahi zongin, Tapa Jesu Khazih hehpihna thupha le Kha Siangtho sathau nilhna ompihna thupha in tuni a kisa a kigen Topa ompihna sunga vanpi kihongin vantung kihong hong kia kha thupha lei thuphate tawh June kha thak sungah a kizom paisuakin ei teng tawh hong hong khawm tawntung ta hen. Amen. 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 Lam i tak lungdam na sian na ve na nung na mai-ate Topa it nu, Topa it pa hi.